لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وسائر أعمالنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D sɩnga ne Wẽnnaam yʋʋre, d kosa Wẽnnaam sõngre, d kõta la kãndgre, d kõta lame t'a yaaf d zũnuba, d kõta la gũudum yɩ meneng fãa gilli, d leb n kõta la gũudum yɩ wẽng fãa gilli. D maanda kaset tɩ soab sẽn tũud n tɩl ka be rɩlla Wẽnnaam a yaa yembre a pa tar lagm n taaga. D leb maana kaset n tabd d sũy ne hakɩɩka tɩ d zig soaba Mohamad alayhi salatu wasalam yaa yem sõng yaa tẽn-tʋʋma. D kot Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgr sẽn yaa wɩsgo n kõta ne a zak rãmba la a sahaba gilli la neb nins sẽn dɩk b togs n tar sõng ne bãmba a le na n tʋg n taa dĩn dolb daare. Woto fãa gill kɛ poorẽ pʋʋsa taab ne lislaoongã pʋʋsem n kot Wẽnnaam tɩlgr la yorsg la albark n kõt taaba. Rɩl rũndã Wẽnnaam leb n maana segl sõm tɩ leb n paam taaba masgidu shukra pʋgẽ ka yaa nabiyaamã higra yʋʋm tugla koba naase la 45 yʋʋmde yaa ramadãna kiuga a rasmã a yiib n daare tɩ d paama taaba n na n leb n dɩk Wẽnnaam alqur'ana subhanallah rasmã tãab n daare d maana tur rasmã tãab n daare tɩ d paam taab n na n leb n dɩk alqur'ana leb n sõs ne taabã zugu. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zĩnigd laafɩ la a yikd laafɩ kota lame t'a naf ne bũmb ning fãa d na n wʋme la mikame tɩ zaamẽ ra tudgame yetɩ rõndã tõkr ramadan dãmbã tãab n soaba n yaa tudgri ya ramadan dãmbã naas n soaba zug mosã la d sẽn be woto wã ket n kot Wẽnnaam tɩ wẽna paasd fãa laafɩ. Rell d ket n be suratu almaida tafsir pʋga tɩ yaa sʋʋra wa aya dãmb koabga zĩigi la d ra yãls yã tɩ d rɩk vẽenem bilf n be ayra pʋgẽ la pa paam n baase tɩ d na n lebg n wa ayra zugu tɩg n kelg karengã ne Sheikh Yahya Sinare la d yaoolmã sã wa kõ taab vẽenem sẽn be aya dãmbã pʋgẽ. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين حين ينزل القرآن تبد لكم، عفا الله عنها، والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام، ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا، أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. نعم، طيب، relle aya dãmb nins n karem woto wã yaa Suratul Maida, aya dãmb koabg zĩigẽ. Soaba sẽn moon n boole neb nins yaa b sɩd kõtba yetɩ: يا أيها الذين آمنوا, yaa yãmb neb nins n kõb sɩd ne Wẽnde, لا تسألوا, ra wa n tog n sokẽ yã, عن أشياء, n yi wala yɛla, إن تبد لكم, tɩ b sã n vẽlg yɛla võor n togs yãmba, تسؤكم, la sẽn lebgd wẽng ne yãmba, la lebg sũ-sãamse la yõ-tẽgre a ne yãmba. Tɩ Wẽnnaam yetɩ: وإن تسألوا عنها, la bãnga tɩ yãmb sã n kell n soke yel-kãensa baooda võorã n na n bãng, حين, wakat ninga, ينزل القرآن, b sẽn wat n sikd alqur'ana wakat n kõt Nabi Mohamada, تبد لكم, wakat kãng bɩ bãng mosã tɩ b na n vẽlga yɛla võor n togs yãmba, wakat kãng me na n nams lame. La aya kãngã bãngdbã yeelame aya ra yãka maana ayi. A pipi soabã wilgame yãmb da wa sok yɛl ninsi tɩ b sã n na n vẽlga a võor n togs fo, na n namsa fo, na n kẽes fo la sũ-sãamse, na n yɩ wẽng ne fo. La Wẽnd yeelame la yãmb sã n soke n yɛl sãn da sẽn ya wa dĩinã masaala alqur'an n wat n sigda, b na n kõ la vẽenem. Tɩ sãn dee tɩ aya ra maana la Wẽnd yeelame yãmb sã n ka base sokd yɛl sãnda, yɛl nins Wẽnnaam sẽn ka yet b soka, yãmb sã n ka basa n ket n tara sokd n bee zug wakat fãa, tɩ yãmb wa sok tɩ zemse tɩ yaa alqur'an wat n sigd wat nabiyaamã Mohamad nengẽ, b na n vẽlga lame n kõ yãmba, la na n yaool yɩ weoog ne yãmb. La yɛl n be be tɩ yãmb sã n bãnga võorã n sa, a na n weooga yãmb vɩɩmã, la a weoog yãmb alhaala, la a kẽes yãmb sũ-toogo. Tɩ Wẽnnaam be tɩ gũusi tɩ bãngdbã faamd tɩ aya kãngã ya wala nabiyaamã sẽn wa n vʋya la Wẽnd sẽn gɩdgda tɩ b ra sogsg ninsi sẽn tõe n wa lebg zulay ne bãmba wã. La n maa nabiyaamã kaalmã poorẽ, baa ned sẽn sok sokd ning fãa, a pa tõe n lebg tɩlay la a lebg zulɛɛg n dogl lislaamba ye. Naam, tɩ Wẽnnaam tɩ: عفا الله, ad Wẽnnaam yaafame, عنها, n yi wala yɛl nins yãmb sẽn da sogsda tɩ b gɩdg yãmb tɩ y ra sok tɩ wa lebg zulɛɛga. Yã wã yaa maana yembr la woto ma عفا الله عنها, ay Wẽnnaam yaafame n bas yãmba yɛl nins yãmb wat n ne vɩɩmã pʋga, tɩ dĩin bʋd ka gãnega zug yetã yaa halale maa yaa harama, sĩndame n gɛsa woto n pa kõ vẽenemã zugu. Wẽnnaam yaaf n basa yãmb tɩ yãmb maan yãmb sẽn data pʋgẽ, yãmb wa n dɩk na kẽnd n ning fãa zũnuf ka be. Wẽnnaam tɩ: والله, bãngẽ tɩ Wẽnnaam غفور, a yaa naab sẽn yaa yaafa yaafda, حليم, a leb yaa naaba yaa maag n ming soaba, yaa maag n ming yãaba, a pa yãgde, a bogsame, a yaa sugr soaba t'a pa yãgd ne ãdem-bi yõkre a sẽn kɩɩs Wẽnd bal bɩ a leb n tara yõkre. Naam, rela aya kãngã tõnd da kõta vẽenem sẽn da looge zaamẽ wẽnd tɩ dĩinã pʋga. Bãngdbã yeelame sogsg ning yel Wẽnd sẽn gɩdga soab ka wa. Pa dĩinã masaala wa ye. Sã n yaa dĩinã masaala wa wɛɛngẽ, haram la woto la halal la woto, sõm bãmb tɩ lislaam soke. Bala sã n faamd tɩ yaa dĩinã masaala wala Wẽnd sẽn gomda, wilgame tɩ a na n yika aya rato. Bala aya n wa tɩ Wẽnnaam yeele: "Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun", soke bãngdba tɩ yãmb sã n pa mi. B rel Wẽnd sẽn dat b sok n ning ka dĩinã yɛla ne ket b ka kõ ãdem-biis sore t'a tʋm dĩinã pʋg tʋʋm sãnda, maa yaa goam sẽn gomde, maa yaa sũurã loeesa n gãt tɩ yaa dĩinã la gãt yaa yel-sõm tʋʋmde. Rellame t'a sokame n paam vẽenem sã n sɩd yaa sẽn tab n dĩinã pʋg kɔa n yaa Wẽnnaam meng n gãlg boto. Bõ Qur'ana me waame n na n kõ nebã vẽenem. B Qur'ana ayɛr sã n wa n gom goamã mumã tɩ yãmb pa tar goamã võor sõma, Wẽnd yeelame tɩ y sok tɩ b lebg n kõ vẽenem tɩ y paam vẽenem sẽn pidi aya zutu. Relle wilgame tɩ aya ra gomda maana pa dĩinã masaala wala be tɩ nebã ra soke, leb n pa wa haram la halala yɛlla be tɩ nebã ra soke. Yaa nebã wa tʋg n sogsd yɛla n pa yɛl sẽn tar yõod ne neba, a pa nafd neba dũni wã vɩɩm pʋgẽ, a leb n pa nafd yãmba laasra yɛla pʋgẽ. Kɩtame tɩ d ra kõ taab vẽenem la pʋlem taab tɩ rũndã Wẽnnaam sã n gud n taase d na n togsa Imamu Ashatibi Alqur'ana bãngda hali wall gafo tɩ boond tɩ Shatibiya, tɩ gafa yaa sẽn gom Qur'ana qira'ata yopoe wa, Qur'ana kareng kõbg toor-toor bãmba yopoe wa fãa gil kɛpɩ a walla gafa zugu. Yaa hadis bãngda, a leb yɩ Alqur'an more. A yeelame tɩ nebã sẽn tʋʋr n sogsd yɛl niisi tɩ aya ra wa n pa pẽga wa, a yeelame tɩ neem tɩ tõe n taa wa yɛl piiga, yẽ me sẽn na n yãk n sõd la wa bãmb piiga. A yeelame tɩ pipi assualu amma yazidu anil hajati. Bõ ned n na wa sokd mosã tɩ sokra mosã fo tʋlsmã pidem lebga sokr sẽn na n yõsg ne fo tʋlsmã kɔa, pa sẽn sokd n dat le t'a tʋlsem ne sokra menge. Fo paama fo sokame tɩ b togs fo yelle, fo raaba pidem, fo sẽn rata la woto pidem, fo zʋrneg yẽ mosã sokr sokra taaba, fo meng tʋlsmã sẽn ka bɩ a sok zugu la sokr sẽn pa tar yõodo. A yeelame tɩ rẽ bilgri wala d sã n gese nabiyaamã wa n zĩig ne sahabsa wa hadis n wa yetɩ nabiyaam wa zĩig ne sahabsa. Ibn Abbas yeelame nabiyaam maana sahabsa khutba yeele: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله قد فرض عليكم الحج. نبي ما نبام خطبة ويل بامبا أروين ما نهي جند تايا فريني يتيري إنزاو يامبا. نبي يامي دوتوا صحاب سفهم تي هنغوما هجيم يفريلة يتيري. صحاب زين بيشو كوين نام تنتوميا: أفي كل عام يا رسول الله؟ هجيم تيري وا أفريلنا ya yʋʋm fãa bɩ sã n ta tõogo ya tɩlɛ tɩ yʋʋm fãa bɩ tʋgd n kaagr wẽnd-dooga wa zaka sẽn ya yʋʋm fãa tɩ f sã n tar n bɩs yãka la no-loeerame ya yʋʋm fãa tɩ f sã n tar laafɩ bɩs loya gindame ya boto bɩ. Neda soka sokra pipi tɩ nabiyaam pa lɛka, nabiyaam sĩnda wa pa wʋm ye, ba nabiyaam sallam sũurã pa noom ne sokra ye. T'a leb n yeel Wẽnd tẽn tʋʋm yaam sokame n ges yaa: a fi kulli aamin ya Rasulallah? Ginda ya meta farida ya yʋʋm fãa bɩ la y sẽn soka bɩ togsda be. Nabiyaam le ka lekre yiimsa wat nabiyaam le sĩndi a sũurã pa noome tãab n soaba mosã tɩ nabiyaam yeela yaa: alhajju marra. He gimda yeta ya farida ãdem-biig vɩɩmã gill fãa vugri ne sã n tog n kaa Wẽnnaam doogã vugri baa vɩɩmã yʋʋm kobsi n pa leb n kẽngẽ yɛl-kae rogl ning Wẽnd sẽn dogla sẽn yaa he gimda roglga rokam. Nabi sallam yeela yaa: law qultu na'am la wajabat. Fo n tar sokr yɩlemdẽ wã, mam sãn na kell n yeelba tɩ na'am ra yaa tɩlɛ yʋʋm fãa b sã n tar tõog bala bɩ tɩ ka wẽnd-doog wã wala mastata'tum la sãn yaool n da yɩ woto me y pa na n tõog ye. Nabiyaamã sẽn lɛka la woto m sã n da yeel fo n tar sokr n yɩlemdẽ wã, mam sãn da yeel lame tɩ na'am yaa tɩlɛ ra na n yɩ tɩlɛ tɩ yãmb kaagr wẽnd-doogã yʋʋm fãa y yaool n ka na n tõog ye. Bala Wẽnd sãn maan de gimda yʋʋm fãa nang ning la yel ning sẽn be gimda pʋgẽ pipi a demanda voyage, a demanda fo rɩk rasem dãmb sõore n wãag n bas f tʋʋma la f bas f zaka la f bas f tʋmd n taase la f bas yɛl ka tɛka. A leb n demanda fo meng n yĩ wila tʋme tʋʋm sẽn yaa nang tʋʋmde. Yã wã sã n yʋʋm fãa leb n demanda arzɛka, yã wã sã n yʋʋm fãa, tʋʋm fãa, a na n yɩ zu-dɛɛga. Nabiyaame tɩ yãmb ka na n tõe rel woto buuda yaa sẽn dat yeele b kõ yãmb vẽenem tɩ y gimda y wa a giba yãmb tʋlsmã la rẽ saam. Bala yãmb sã n dat n vee n bãng ya yʋʋm fãa wã, vɩɩs kãngã tõe n wa yɩ sabab tɩ yella ra pa yʋʋm fãa ye. Wẽnnaam sã n wa yeta yaa yʋʋm fãa mosã, yãmb na maana wãna? Yel kãensã buudã mosã la be tɩ b ra soka kɔa. Yel sã n yaa vẽenega tɩ yãmb paama vẽenemã, bɩ yãmb da bas vẽenemã n leb n sãagde n na n bao yɛla taabe maa wa bilgri wala ned n yeel yãmba Wẽnnaam dĩinã pʋgã b gãnegame tɩ he gɩɩmda ãdem-biig vɩɩmã fãa ya vugl la a maanda tɩ fa lila lok n basa gomda yaa vẽeneg kɔa. La ned leb n zĩnd be n sok yaa tɩ la woto wa tɩ la tɩ yʋʋm fãa bɩs maan be. Wilgame tɩ yaa sokr sẽn pa leb n tar yõodo. Vẽenemã waame fo bãngame tɩ ãdem-biig vɩɩmã fãa vugri, fo sã n leb n na ye sok sokra tɩ n paa tɩ woto wa yaa yʋʋm fãa bɩ ya wa goam sẽn pa tar yõod yɛs kɔa. Wala sogr kãensã ne a taaba a namda ne ning b sokda soaba, bala yẽ neem tɩ yẽ kõ vẽenem yelle tɩ nebã paama b tʋlsmã yella zugu. Rẽ poorẽ ned leb n le sokdẽ nebã tʋlsem sẽn pa leb n be yell ning zugu wakat kãng mosã yã wã kẽeda aya ra pʋga. Imamu Shatibi sẽn yeela a yeelame tɩ yẽ paasd yiib n soaba yɛsa السؤال من غير احتياج إليه في الوقت. Fo na n sokd yel fo sẽn pa tar tʋlsem ne fo menga nan be wakate sokd yelle fo menga tʋlsmã ka be yella zug fo me wakat ninge fo long n tʋg n sokda kɔa. La tɩ wa sog kãens ne a taaba tẽeme kẽeda aya ra pʋgẽ Wẽnnaam dĩinã sẽn pa pẽge wa sokd yelle tʋlsem sẽn ka be a zugu yaa sẽn na n sok bala n zĩim bala sokda lebg n zĩ zak n bal kɔa pa yell n yaa tʋlsem yelle pa wa yel me sẽn yaa tɩ la tɩ fo sok n bãng n maane tɩ ya wa rat n tʋgame maane la wã me kẽeda aya ra zugu. Naam, bo hal y tʋg n tõk wa nebã sẽn mi n dɩk taab sogs n sokdẽ a rata gũusg kɔa. Wala ned sãn pa tar vẽenem dĩinã pʋgã n dɩka sokr n kõ bot fo reeg n sok n bao vẽenem n kõa n yaa toore tɩ fo na n sok n bao vẽenem n kõa la sẽn pʋd yaa sõma n yɩɩda yaa ned ning n yaa yella soab meng sok. Bala sok ninga a leb n baooda vẽenem, sok ninga sokra pʋgẽ sogsg n lebe be tɩ yãmb n sok mon ninga rella yẽ la sok sogsga taaba sokra zug kɔa tɩ yãmb kõ sok kãens vẽenemã mosã lekra tɩ mora yaool n kõ masaal. La fo sã n de ned sokr n wa tɩ b sok fo mosã sokra zugẽ n nak n bãng vẽenem n yaool n kõ tɩ fo pa tar vẽenem n na n kõ lebg tɩ la d fo le sok ned ning n soaka wa n bãng n le wa. Donc wakat kãngã reeg n taas a ne neda meng sẽn wa n sok tɩ b kõ a yella vẽenem pa yembr kɔa. Bon, la ne rẽ fãa yemba tɩ ned sã n dogd fʋʋga sog tɩ f soke sakdame tɩ yel ka be la ra ninga soaba pa yet fo soke fo meng bala n kẽnd tɩ dĩinã pʋga fo sã wã sokr yaa ned yella fo rat n sok pa fo meng yel koe yaa ned n maan woto tɩ n dat n sok n ges maana wãna yaa sokr bal kɔa fo menga pa tar tʋlsem ne fo sẽn sokda ye baa sẽn dat n dɩk n kẽes tʋʋm pʋga bo pa sẽn dat n bãnge tɩ ya wa neda ne fo pẽ t'a tʋ na n maana pʋ-peelem tɩ woto yẽ sẽn da maanda ayo yaa sok n bãng ned yel bala n paam giid n maand n bad fo ne a zagdame n kẽnd pa tar tʋʋm tɩ ba harame paam giid n tʋʋd ned bala bõ yã wã yaa ned sẽn sokr yẽ meng bala tʋlsem ne a kɔa. Bara pa fo yell ye fo leb n pa be yella pʋgẽ ye yella soab ka yetɩ fo sok ye fo sã n sok n bãngme fo ka tar ania na kẽng tɩ maana soab pʋ-peelmã ye yaa sẽn na n sok bala n paam n wɩt ned bala n gilgdẽ yã wã yaa wa sok ned sẽn sokr sokre yẽ meng n pa tar tʋlsem ne sokra kɔa. Bala yẽ yã wã kẽeda be sog kãensã buudu rata gũusg kɔa ra ninga fo tɩ n sokame tɩ pa fo la sokra soab menga fo toga tɩ pa ta ye ma t'a soab meng tara loɛɛga tʋʋmda zugu la tags kɔa fo sẽn pa mi fo pa fo lek sok mosã tɩ b kõ fo vẽenemã la sãn da la y tʋʋmda soab menga n da na wa soke yẽ tõe n kõ vẽenemã gilli la a kõ yẽ me sẽn tags tʋʋmda zugu tɩ b yaool n kõ a lekra kɔa. Rẽ ne wã fãa gil kɛpɩ a rata gũusgu n na n paase mora yeelame السؤال عن علة الحكم في التعبدات fo sẽn na wa sokdẽ tũudmã yɛla pʋgẽ n dat n bãng yell fãa bõe tɩ Wẽnnaam yetɩ b maan woto yell fãa ne la fo bãng n ye bõe yĩng tɩ be tɩ mam maane wa bilgri wa pʋʋsga wã ka tar nuwã wa ned n na wa sokdẽ yaa bõe yĩng tɩ Wẽnnaam pʋʋr yetɩ pʋʋs naoora nu bõe tɩ pa naoora tã bõe tɩ yaa hal naoora nu raar pʋgẽ wa ned sã wa sok yẽ wã n dat n bãng yẽ wã fo yeelame tɩ be tɩ bõe a bao Wẽnnaam la fo na n bʋʋg tɩ sok yẽ wã yaa fo na sõng ãnda leke fo pa ne rẽnd yaa sɩ tɩ dĩinã yɛla sãnda Wẽnd manam tɩ yɛl sãn da be yaa tũudum yɛla tɩ Wẽnd meng wẽneg n togs hikmã wã kɔa yẽ yetɩ tõnd maan woto wa a võora ya woto dĩinã tara yɛl kãensa wa zaka bilgr Wẽnd yetɩ b kõ zaka yaa vẽeneg wɛ. Wẽnnaam yeelame tɩ ratame tɩ zaka kõ yaa t'a sõng tãlsa, t'a sõng talemda, tɩ salemda woo zamaan pʋga. Yãmb sãn be zamaan pʋgẽ tɩ Wẽnnaam bot neb nus pa tata poore, tɩ Wẽnnaam lok neba, Wẽnnaam yeelame tɩ meilleure solution nebã sẽn tõe n dɩk n zab ne talemdo la fare yaa zaka. Tɩ laongã ka gãneg yella tɩ f zʋg zaka ye, lem bas sõng taaba saam leb yaa woto yɛsa sika be tɩ zaka zabra ne talemdo. Yiib n soaba paasda nonglem yãnd ne taab sʋka. F sã n yãk n kõ neda, yẽ soab n get fo, f sã n kõ ned kũun bala noomã lame wɛ, yãmb nonglmã paasdame tɩ yɩ mabiirã paas wa ya wot la Wẽnnaam ya wa yaa hikma yaa vẽelegã la pa yɛla fãa n tar hikma kɔa. Yel ning n be be a hikma wã pa vẽeleg ye. Rɩk wa pʋʋsga wakat a nuwã wa, Wẽnnaam yeelame tɩ d pʋʋs wakat a nu la wakat rãmbã yaa ra wakat rãmb 15. Nabiyaam wa n na n deega saasẽ wã tɩ nabiyaam kose tɩ b wooge ne Nabi Musa n kõ Nabi Mohamad vẽenem. Fo poorẽ dãmbã ka na n tõog n pʋʋs naoor 15 raar fãa ye, lebg n kẽng n tɩ yã Wẽnnaam t'a woog tɩ pa tõe ye, tɩ Nabi Mohamad le bʋʋ Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam le wooge hal n tall n tall t'a le wa tɩ Nabi Musa yeela lebg n kẽng tɩ ket n nan ka ta ye, hal tɩ wa kell wakat a nu tɩ nabiyaam bas boto. Wa neda sã n sok n ges yaa bõe tɩ Wẽnnaam maan tɩ yaa wakat a nu n pa maan tɩ yaa wakat a tãabo? Wa yã wã lekr yaa ãn n tõe n kõ yã wã pa tɩla ye tɩ Wẽnd sã n sagn ned yelle bɩ fo meng vees n bãngẽ yella mengã hikmã wã la fo yaool n tʋm yela. Bala ãdem-biig yamã yaa koɛɛ wʋsgo yɛl n be tɩ Wẽnnaam gãlge tɩ ãdem-biig yamã tõe n tagsame n sɩd fasmã t'a a nafa wa yaa vẽeleg kɔa la yɛl n be fo yamã pa tõe n tags n bãng yella hakiki ya fo basa maana bal Wẽnd saglame tʋme sĩndame saam fo pa ne. Neda ye wa sok maam tɩ ya bõe yĩng tɩ pagba tɩ yɩ limaam pʋʋsra kɔa. Bon, ye wala sok kãngã yaa bon pa neda sẽn sok n dat n bãng dĩin n tʋm ye, yaa ned bala sẽn dat n sok sokra nams ne bal kɔa m yɛla t'a bʋʋ Wẽnde, bala sãn ba fo bʋʋ Wẽnde, bala Wẽnnaam n gãneg boto tɩ pagba tɩ yɩ rap limaame, pag tõe n rap taoor pa tõe n sakde la mam ka tara võor n tõe n togs fo ye. Fo sãn bõneg n yã Wẽnnaam direct fo na n paam vẽenem. Bon, wa sok kãngã ned sãn sok yã wã yaa bon tõnd sokda taab n get est ce que n sokda yã wã soab yaa dĩin la rat n bãng ka sɩda pa dĩin la rat n bãng wɛ yaa ne la sok bala n nams ne bal kɔa la fo yamã meng sãn da ta yella meng yaa pa be sokr wɛ pag wa zoe rap taoore baa ned pa yeele sakdame la pag leb rabta n zoe pag sẽn piʋ mengã nana wɛ a sẽn zoe yãmb taoore pag tõe n sõordame tɩ tõog ned yãnes be la pa tõe n tʋm wɛ fo pa get la ama mar pag yɩ limaam na n sõorde na n zemsa pʋsga nan baasame a pa nan baasdɛ pag be rao taoor n kẽnd mengã dĩinã pʋga gɩdgame rao pa saka tɩ pag bɩ taoor n kẽnda tɩ fo kẽnd n ged pag ye yõ na n waa ne yelle bala shaitan pa bõn-sõng kɔa. Pag sã n be fo taoor tɩ fo bɩ a poorẽ kẽnd t'a mi tɩ fo bee yẽ poorẽ yaa rao n sa a sẽn da pa maan yɛl nins manesem ningda a maanda fo sã n pa gũus yãmb na n welg taaba a pa sõma ne fo dɛmore fo pa rẽ kɩ tɩ Nabi Musa wakat ninga bipugla Wẽnnaam nin-sõnga Shuaib bipugla sẽn wa Nabi Musa nengẽ yetɩ a baaba boanda lame t'a wa tɩ b ya wa yẽ me sẽn sõng bãmb yũlg rũmsã yaooda a Nabi Musa yeela pagda bipugla da yãnes yẽ poorẽ tɩ yẽ be taoore tɩ Nabi Musa be taoore tɩ biiga be bipugla be Nabi Musa poorẽ t'a wilgda Nabi Musa sora yika t'a yika kẽnga t'a kẽng Nabi Musa pa sak tɩ biiga be yẽ taoor dɛ ba yaa mosɩɩb wɛ bala sebga meng tõe n laka tɩ lebg yella yaa yẽ fãa la bipugla yã Nabi Musa nengẽ yaa n yɛla ba wa t'a rek Nabi Musa la bas tɩ inna khayra man istajarta alqawiyu alamin sã n ne tʋʋm rɩkre sã n dat n dɩk tʋʋm biiga tʋʋm biig sẽn tʋg yaa sõma fo sẽn na n dɩk t'a malg fo tʋʋma yaa ned sẽn yaa basem yam soaba le tar pãnga bipugla yeela ba woto yaa ned sẽn yaa basem yam soaba n le yaa pãng soaba tʋʋmdã sã yaa pãng tʋʋmda yaa tõem bala bulga sẽn na n zẽka bulga noorã yaa Nabi Musa yembr n zẽka yaool yaa tẽngã rap n yaa wẽb sẽn tõe n t'a ne piiga n naag taab n zẽka nin-yeng pa tõe n zẽka ye tɩ yã ye wa zẽka biiga bãngame tɩ yã wã yaa pãng soaba yaa rao sɩd-sɩda. Bon, sora zuga yẽ sẽn tʋg n togsa Nabi Musa t'a baaba boanda lame wã Nabi Musa ka gom-gomda to ye Nabi Musa leb n leba yẽ poorẽ la a be taoore biigã yãa na kẽngre Nabi Musa maan wakat ning ne bipugla pa tãs n yaa wook wɛ la tã bilfã pʋgẽ bala bipugla bãngame tɩ yã wã yaa basem yaa nin-tɩrga kɔa a pa gom roob goam ye a pa yetɩ fo yʋʋl la ãnda pa soaka yʋʋre ayi gom kai mam baaba yel mam tɩ n bol fo tɩ wa t'a yao fo sẽn yũlg tõnd wũmsa yaoodo Nabi Musa tɩ sã yaa leb mam poorẽ zaka ye saam tʋlsmã bala woto a goma ne bipugla yẽ tʋlsmã alkarla tɛka tɩ biiga meng bãng tɩ yã wã ya ra tɩrga rao sẽn paam sẽk tɩ yaa yẽ ne pag woto bii tɩ ned ka be yame t'a pa paas gomde. Tɩ yaa yẽ tʋlsmã tɛka, yaa rao sũur sẽn tar laafɩ kɔ, sũurã pa bẽed, yaa sɛka a meng ne Wẽnd sẽn kõ. Sã n yaa tõnd rũn-kãnga ka ne bi-pugla bao zak wã taabã tɛka, gom nins sẽn na n gom, nood nins sẽn na n pɩʋʋb, yaa Wẽnnaam yembe, yaa fo yʋʋr la a bõe t'a togsẽ tɩ yaa fo baaba wa koamba wãn zĩigẽ, ya fo tara sɩd bɩ fo sɩnga tɩ ka rao sẽn yã fo n dat bɩ gom yaala woto tɩ yaa fo wa ned sãn paam fo namana pagã yaa sõma dɛ. Bɔn fo zãama basem yãma wa fo yẽ wãna wa gomd ned bii tɩ sãn paam namana pag t'a baaba pa mi tĩiri bɔ rel wĩnd yãmb tɩ bõe yaa basem yãmã zĩiga la ka kɔa. Bi-pugla yã zao kãensã Nabi Musa nengẽ tɩ yẽ me sake n dɩk yella boto dẽn yã wã yaa bi-pugl bala sẽn kẽnd fo taoor bala tɩ Nabi Musa ges tɩ bi-pugla kẽne taoora yaa fitna t'a lebsa yẽ poore la neda wa n sokd n getẽ pag tõe n lʋya taoor yɩ limaam n pʋʋs ne be fo me zoe Wẽnnaam wa rãmd b yel fo tɩ bõe fo pa ne la rẽnd wã fãa yaa sogsg modɛlse n pa zemsde wa janaaba koom neda yaa sẽn sok more tɩ wa ned sãn so janaab koom tɩ kell yaa rɩkd n maana wãna ye wa sok kãngã buudu fo ba gẽsda wala ne sãn sok sok-kãngã yaa yãmb na yɛla soab tɩ bõe mosã gẽnaab koom sãn so tɩ kell rɩkd n maana fo ratame tɩ be tɩ rɩk n maan moe rɩk n yũ wɛ pa wa na dɩk n yũ n bala pa woto mosã pa na dɩk n yũume maa rɩk n segle tɩ zak rãmb yãmb woto na yeelame tɩ bõe rẽnd yaa sogsgo a pa tar yõod ye lilongã pa rat b sokd yeel woto ye ratame tɩ yãmb sã na n soke pa tɩ la dĩinã yɛla fãa ãdem-bi paam hikmã yeelame fo sã n sak Wẽnd sẽn data n tʋme fo na n kẽ arzẽna saam sekame fo sãn loe noore paamda arzẽna, fo sãn yãk zaka paamda arzẽna, fo sãn maan gind paamda arzẽna, fo sãn maan sãna paam sekame yaa arzẽna saam la ãmba bũn yĩng tɩ sã yaa arzẽna raaba yaa sɩd yaa la bũn yĩng tɩ pa yɩ woto wa yaa woto fo tɩ n sok Wẽnd woto fo tɩ wa sok Wẽnd n ges bũn yĩng t'a pa maan tɩ wa yaa tɩ woto wa pa sakd wɛ rel yã wã kẽeda sogsg ning pʋga Wẽnnaam aya ra sẽn gɩdga tɩ d ra sogsa n na n baase moarã leb n yeelame sokra an yabluga as-su'alu bil insan hadda takalluf fo menga sokame sokdi sokra meng wa lebga zɩɩb fo zug kɔa la fo menga loogame n tʋgẽ sokra meng lebga bõe takallufe fo sokame tɩ sokra meng lebg fũgobg n pid fo wala sok yell n sok n soke fo menga wa lebg wa ne tɩ fo meng bee keel n pʋga fo meng kenga yella n tʋg n ta kengr zĩigẽ fo get n tɩ fo sãn da bas tɩ sokra meng yɩ faa-faaga yẽ la yel ne fo yẽ bilgr mosã rɩk wala naafa Nabi Musa wan ka tõe wɛ bɔn yella histoire koɛ yãmb na n fasme wilgame ya wa sort Bakara tõnd la looga yaa ned n tara baaba bila t'a baaba bila ra kãare baaba bila pa tar ned n tõe n dɩk faade a sã n kae bala yaa yẽ segd n dɩka ba bila faado ned ka be n dɩkd faada sãn pa yẽ bala a pa tar biiga a pa tar baa ye yẽ bala a fa rɩkda tɩ yẽ yãg na n kõ a baaba bila na yel n paam faada mosã arzɛka fãa n deege ges ned sẽn na n yãg n kõ ned na yel n paam arzɛka t'a sɩd koa yaool n dɩk kũumã n kẽng n tog n bao ned zak noor n lob n degl be sak kɔa nebã sãn vẽ beoog yik n tota nebã mikame tɩ yaa ra kãara n ki n be ned zak noor tɩ nebã yik n naata rel yaa buudã zagdame n mi tĩiri yaa saka zagdame n mi tĩiri yaa zagdame n mi tĩiri bala bee yãmb soolem pʋgã tɩ nebã rat n kẽ taaba rat n lebga tẽn kũum yãmb ned sã n ki tɩ yãmb wa tɩ mika ned zak noor yaa nin-kãng soab yẽ yãmb pa tɩ yẽ tɩ ned sãn pa vẽenem n wa yẽ nin-kãng soab pa tɩ n yi wɛ pa ne la bɔn woto mosã tɩ nebã tak taaba la ba nebã sẽn sak dĩin wɛ la Nabi Musa me da be yaa nabi yaama bãmb meng wa n kõtame tɩ wa tɩ d bʋʋ Nabi Musa tɩ d sã n kẽng be fãa tõe tɩ d paam vẽenem nebã n pa rata wa fãa mim t'a tõe n kõ vẽenem tɩ bʋʋga n yeta kos Wẽnnaam t'a sɩd kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tɩ wãna wa id qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqaratan Wẽnnaam d tẽeg n togse wakat ninga Nabi Musa sẽn wa yeela nebã yaa Wẽnd yeelame tɩ yãmb bao naaf n kʋ n yãk naafa nemda n wẽ kũumã na n yẽkame a na n yikame Wẽnnaam vʋʋglem a sã n vʋʋge a na n togsa yãmba ne ning sẽn kõ a yẽ wã tʋʋmda saam yaa woto bala pa welg n togsba yaa naafa zugu yaa gere yaa naoore yaa gãngã yeelame tɩ bao naaf n kʋ yãk naafa nemda wẽ kũumã saam bɩ tɩ yã wã yẽ yaa vẽeneg bal wɛ a zee gom bee yã wã pʋgẽ la vẽenem sãn da be sẽn yɩɩd woto Wẽnda na n naaga vẽenem kãng n tũum tus n sik yãmb la Wẽnnaam togsa gomda mumdi bao y naafo yaa naaf ning fãa khalas pidem y woto mosã la bee Nabi Musa qalu atattakhizuna huzwa rata sabota ha tõnd la wa ne gomd yaa o seere tɩ fo wa yãs tɩ b bao naaf n kʋ yãk nemdã n maan bõe maan n bõe Musa tɩ pa reemdɛ Wẽnd yeelame tɩ mam tog yãmb tɩ yãmb bao naafo b bãngame tɩ gomda yaa vẽelga mosã wã woto tɩ b sek meng ne rẽ wã dɛ sogsg ning mosã fo sẽn na n sok yell n sok n sok tɩ yella meng wa lebg fũgobg n pid fooma yẽ mosã la b na n kẽesa b meng yell pʋgã Wẽnd pa kẽes b zulã yaa pʋg koe. B na n yẽ n kẽes a meng zulɛ pʋgẽ. Nabi Musa yeelba: أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. La be Nabi Musa yaa: قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. Kosg soaba t'a wini tõnd yaa naaf yaa modɛl bʋg la n dat b bao ges kʋmda koe. Nabiya Musa yeelb yaa: إنه يقول إنها بقرة. A yeelame tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ ad yetɩ yãmb bao naaf ninga yaa naafo: لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. Wẽnnaam tɩ bao naafo a ra yɩ na n yaa nag kurre, pa naaf n tʋg yaa nag kurre, a leb n pa naaf yaa nag sadge, yaa tẽngã sogre la a yaool yeelb yaa: فافعلوا ما تؤمرون. B sagl yãmb tɩ y maana soab maan ne la y bas goama, maane woto la y bas gom tʋʋga tɩ b kell n pa sake. قالوا لنا ربك يبين لنا ما لونها. Bãmb me kengdame n kẽngda tɩ Wẽnd me kengd n dʋʋda la be tɩ tõnd datame tɩ kos Wẽnde t'a wini tõnd naafa couleur, ges naafa couleur la b rat n bãng tɩ Wẽnnaam tɩ yel ka be wa b rata couleur wa b na n yel kõb la couleur tɩ Wẽnnaam tɩ: إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Ya naaf ya nag kõorre t'a kõorã me tʋg n tara pãnga ya liu tɩ sã n gɛta wotone ned sã n gɛta woto a gesg kẽesda yãmb sũ-noogo kẽngame tɩ b kẽng n paasa yãmb nag kõorr. Kõorr yaa bõe ne français? Jaune. Est ce que naaf ya jaune yaa a yãab ya rɩɩm nag jaune tõe n yãame yãmb yel sɩd de baa tõnd zamaana pɔka ma fo bao naaf ya jaune de fo ne yik n gẽ tẽngã fãa gilgem bã yã wã fo na yãala yɛ la b kẽngame mi tɩ nins n da be be wa Wẽnda tõe n kõ naaf kõbg sẽn be bãmb nengẽ. Wẽnda tõe n kõb la naaf kõbg tɩ kõbg be la yaa nebã sẽn maana nin dat n kẽng la b ka kõ sɩd ne Wẽnd ye neda sẽn sogd sog kãensã buud me yaa neda sẽn pa hool Wẽnd kɔa tɩ Wẽnd me na n kɛnga zug mi tɩ wã zoe ya zulay la mosã kell n le pa tek be. قالوا لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. La yetɩ le kell n kõ Wẽnd n paas fo ne niisã woto wa a wẽnda taaba niisã yaa gẽdg kɔa kos Wẽnd tɩ Wẽnd kell n paas vẽenemã tɩ yaa tɩ Wẽnnaam yeelame: إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. Tʋlg n taa tɛk mosã tɩ yaa naafo pa naaf n nome n tar n yãkd koom n yũnigd pʋt ye. Bala sã n bãmb wakat wã tõe n noma naafo wala bulga kooma bas na tɩ yũnug pʋta baooda wala lʋʋga lʋbedre yaool mosã n sẽb wĩirã mosã ne raoogo la bũmb sẽn yilimd kɔa yaool n dɩk wĩirã mosã n tʋg n sẽb ne naafa. Donc sãn tak naafa n pẽlg bulga tɩ lʋʋga sigame tɩ b yãk kooma tɩ b yaool n dig naafa, naafa kẽngdẽ a yaa tɩ bõndo tɩ lʋʋgame yita, naafa kẽng tɩ lʋʋga yita woto la yũnugd pʋta kɔa tɩ Wẽnnaam tɩ pa naaf n nome t'a sak n yũnugd n pʋt ye leb n yaa woto pa naaf n nome wa ligaare yãmb sẽn noma n ninga a noorã wĩirã t'a koor yãmb pʋta leb n pa nag kãnge a paka yeelame tɩ naafa meng baooba menga bãmb meng n na yik n bao naafa menga yɩ zuda ye kɔa ned wa sok kãngã buudu b boona yõ tɩ takallufe wala nede n da tõe n sɛka meng bal ne jawaab koɛɛga yol-yole tɩ yẽ mengã keng n keng n kenge woto n ta nigo mosã yã sẽn bale tɩ lebg zuda ye ne yã wã kẽeda ayɛra pʋga sẽn na n paas yɛsa. Bãngdbã yeelame yaa ned sẽn na n sokd sokre tɩ yã mengã sãn gɛta sokra modɛlla yãmb fasem n tar tɩ n kɩɩsa Wẽnnaam goama a rat n kɩɩsa Nabi salam goama bala ned mi n bee tɩ b kõ a vẽenem yelle t'a wa ne question rãmb modɛlle tɩ yãmb fasemd tɩ question kãensã woto wa yaa sẽn dat tɩ pa sɩd bal kɔa wala sokra pa ye na sok n bao bãnga dɛ yaa sẽn dat n kɩɩse wala wa Wẽnnaam korlgã yella nina sã na n sok fo Wẽnd korlgã yella ya wa ratame tɩ fo tolg n bool Wẽnnaam t'a wa zĩndi n tog yẽ tɩ yẽ kela kɔa Wẽnnaam yeelame ne sẽn kãnda soaba yẽ kãnde Wẽnnaam sẽn minemd soaba a yẽ la minemd hakɩɩka tɩ Wẽnnaam korda yɛla bugum bii ya vẽelga ad tẽn bii ya vẽelga t'a sok fo n ges la wãn wãn la woto yẽ pa fʋʋm yã wã võore a mi tɩ Wẽnnaam ŋalgame tɩ ad bii bugum bii zoe ya vẽelga tɩ ad tẽn ned yaa vẽelg yaa bɩ tʋlg n bas tʋʋmã wa tɩ b yɛla tɩ ad Wẽnnaam sẽn yetɩ yã Wẽnnaam mii ned ning sẽn na n kẽ bugmẽ la a mi sẽn na n kẽ arzẽn la ad fo me sẽn be tʋʋm ning pʋgẽ wa ya fo sẽn na n yɛɛ soaba la Wẽnd me sẽn yol sẽn kõ fo tɩ f tʋm noa bala goma la woto bala bugum tara a tʋʋma arzẽn tara a tʋʋma Wẽnd korlga yaa sɩda la fo sã n tʋm arzẽn tʋʋm yaa fo yĩmame tɩ tʋʋmã naaga korlgã pʋgã la yẽ me naaga korlgã pʋgã la fo me n dɩk arzẽn sora wa fo sã n tʋm bugmã tʋʋm yaa yẽ me yaa korlga la rẽ wã tɩ nabiyaam yel sahab meng sog nabi ned fãa tʋm la y ra rɩ korlga n bobl y meng ne ne bala n bas tʋʋmã ye ad ned fãa Wẽna sẽn botɩ fo me na n kẽngẽ wã tʋʋm kãngã soay la Wẽnnaam yʋrd n kogr fo me tʋmde t'a soaba le basa sok yaa tɩ la woto wa bõ. Woto wa wilgame tɩ Wẽnnaam modg fo tɩ fo na n kẽe bugum n be n tar sogsga fo sãn kelgdẽ yaa yɛla bãngdb wɩsg fãa kẽ karda yelle n sals. Yãmb ne Wẽnnaam korga yella woto wa a bas n zulgd ye, wala fo gãta la woto bal kɔa, fo sã n zulga pʋgẽ fo na n salgame. Neb n karem yɩ bãngdb dĩinã bãngdb n walgas bɛd-bɛda n kẽ Wẽnnaam yella pʋgẽ n tags n woto n loog bãngrã tɩ sãnda meng woto tɩ Wẽnnaam tõe n yãam n kẽng n tog n bao koom woto koom noore la meera n zĩ be n tɩ a roobe ne a tapi rãmb n zĩ be ne Wẽnnaam tũudum tɩ ned sãn tũ Wẽnd n tog n ta niveau ninga yãta Wẽnd. Yẽ sẽn zĩ wã, yẽ tẽeda yẽ na yẽ Wẽnd koomẽ wã, yẽ tẽeda Wẽnd yãab be. Ya wala yaa bãngdb sẽn walgas bɛd hal tɩ b sãn tog b rãmbã yʋ menga, yãmb wʋmda b yʋɩ kɔa. Yaa bãngdb meng yaa dĩinã bãng bɛda la Wẽnnaam yɛla sãnda a pa rat zulgr ye, wa Wẽnnaam korga a pa rat neb zulga ye. Fo sã n zulga n zulga n zulga n pa gũus, fo yita fɩʋʋgẽ. Ya rẽkd yãmb sãn geese mazhab rãmb sãnda sẽn lebg n dogl yilaoongã pʋgẽ tɩ yaa firaqe daala wala qadariya, jabariya, murji'a, naqshabandiya, bãmba fãa soay sẽn be yaa neb sẽn kẽ Wẽnnaam korgã pʋgẽ ne yam tagsgo la yam magbo n sok n vees n vees n veese n tʋrg wa menem n tʋrg yi vɩʋʋgẽ. Sãnda yeelame tɩ sã n mikame deoore, sãnda tʋrg yeelame tɩ ãdem-bi tʋʋma Wẽnnaam pa naan ninsaal tʋʋma ye, la yaa ãdem-bi meng n kreeda tʋʋm n tʋmde. Wẽnd me leb n ka tar bãng ne ãdem-bi sẽn na n tʋma soab ye. Yaa yẽ me sẽn tʋma wakat la Wẽnd me na yẽ me n bãngba tɩ yaa woto. Yaa neb sẽn bãngdb dɛ fo pa ne ned ãdem-biiga a tʋʋma fãa tɩ Wẽnd pa naan ãdem-bi tʋʋm ye, tɩ Wẽnd yetɩ wallahu khalakakum wama ta'malun, Wẽnd n naan yãmb la yãmb n tʋm yaa ninsã fãa. Neerã yaa Wẽnd n naane, sõma me yaa wẽngã me yaa Wẽnd n naane. La ba beelame tɩ la bala sã n yaa Wẽnd n sɩd naan wẽnga la Wẽnnaam leb n tʋg n sɩbg ãdem-bi laasre Wẽnd wẽga ninsaala aye. Sã n yetɩ Wẽnd n naan wẽnga la Wẽnd le tikr n sɩbg ned laasre t'a yoome maan yũurã, Wẽnnaam wẽga ninsaala, tɩ ba me tɩ la Wẽnd pa maan yoobo, Wẽnd pa maan raam, Wẽnd pa maan baa ye ãdem-bi tʋʋmã fãa yẽ meng n kreed n tʋmdẽ. Tɩ woto la tẽeg tɩrga yẽma wã sãn ta laasã tɩ b sɩbga yẽ meng n kre a tʋʋm beed n tʋme tɩ sɩbgda sã yetɩ Wẽnd n kɩre n naan yã wã non, tɩ pa tɩ n tʋm ye ges. Tɩ sãnda yetɩ non, bãmba rãmbã tʋrga yeelame alkiyom daar menga tʋʋm sõng la tʋʋm wẽnga Wẽnd pa sɩbgd ne tʋʋm wẽng zuga, Wẽnd leb n pa kẽ ne arzẽn t'a tʋma tʋʋm sõngo sãn ta kiyom daar bala. Fo sẽn sak tɩ Wẽnnaam beeme n saba la saam, fo na n kẽ arzẽn wala bãmb nengẽ fo sẽn sak tɩ Wẽnd beeme n sa saam bala. Wẽnnaam sãn nan ãdem-biiga tɩ yãmb yetɩ Wẽnd n kord t'a tʋʋm wẽnga yaa la Wẽnd leb n tʋg n sɩbga yaa Wẽnnaam modgdem, Wẽnd maan la kãnga. Donc bãmb nengẽ ãdem-bi sẽn tʋm wẽng fãa Wẽnd mi tĩiri, Wẽnd yeta tʋme wala. Donc bãmb nengẽ yaa woto, ned sã n yo Wẽnd yeta yo, a sã n yũrãam Wẽnd yeta yũrãam, ned sã n zu Wẽnd yeta. Donc Wẽnnaam yetɩ neda maan yel ninga ba tɩ tõe n sɩbga yel-kãng zug ye. Fenda yetɩ Wẽnd ka be bala saam wã fãa yaa bõe, yaa neb sẽn zulg n tog n menem kɔa. Fo kɩta mosã tɩ sogsga dĩinã pʋga ratame tɩ fo mengã sogs n zĩ limite fo bãngda la fo minima. Fo mengã sãn sogd sogd sogsga meng wa yɩɩd fo yama. Fo sã n zĩ fo mengã zoe ne fo sẽn yi t'a wiisda baaba pʋgẽ la limaangã zakã pʋgẽ, fo ne fo naoora ye wa sẽn be lislaoongã ra poore, fo sã n ba gũus fo yitame n ket tɩ nabiyaam yeele a sɛtãn ka bakd n be yẽ ne ned fãa t'a tagsde ãna naan woto, ãna naan woto, ãna naan hali wa tʋg yel menga ãna naan Wẽnde ãdem-bi tõe wa tags meng n taabe la Wẽnd yẽ ãna naan yẽ. Nabiyaam d fo sã wa ta be be ko Wẽnnaam gudum ne a sɛtãn t'a sɛtãn dat n menemsa fo rel sogsga ratame tɩ ãdem-biiga sok ninga tɩ sokra fo sok ne ninga sã n kelg fo a faasmam fo meng rat n kɩɩsa Wẽnd kɔa, fo rat n kɩɩsa Wẽnnaam gafa, rat n kɩɩsa nabi sallam hadiir rãmba wã fãa yik ya gũusu. Ma biiga yeela tarãmda wa wʋma tɩ nanga laooga kɔa t'a wa soke ayɛr Wẽnnaam tɩ la yukallifu llahu nafsan illa wusaha tɩ ninga aya kãngã woto wa yaa tɩ yẽ rata maana n bãng kɔa rata maana wã neda wã sokd Wẽnde tɩ la yukallifu llahu nafsan illa wusaha rata võorã la b yeela yaa tɩ la yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Wẽnd yeelame yaa yẽ Wẽnnaam ka rogd yõore tʋʋmde rɩla yõorã sẽn tõe yel ning la Wẽnd dogenda fo n ka tõe yel ninga Wẽnd ka rogend fo ye. La ya tɩ ninga a yaa hakika sɩ ya woto la bɛɛla tɩ la ya tɩ yaa rẽ fãa tɩ wẽnd ne Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam rogendame tɩ wallahi roglame dɛ t'a rogendame wallahi rogendame. Bon, wa yãma mosã yaa a kɩɩsa Wẽnd bɩ a pa kɩɩs Wẽnde ges sokre yaa sẽn wa n na n kɩɩs tɩ bala yẽ sẽn zĩ woto wa Wẽnnaam maanam tɩ yẽ tɩ pãasa wɩsgo yẽ tẽngrã neb nins sẽn sõm yẽ segd n ges b rãmb yella waoogame yẽ maroka sẽn zĩ wo pa tar ned sãn pa yẽ bal la a tɩ yã yẽ biribil ka yẽ bal la biribila tɩ Wẽnnaam yaool n dɩk talemdã n dogl yẽ yẽ meng yɩl yã rɩɩb n dɩ meng ya goam wa yẽ mala yẽ kõta tɩ yã wã soab sã wa yeta pa rog ned sẽn pa tõe ya yãmb tõe n faam yã wã sɩda ned me sẽn pʋʋsd la ta fo pa gete wala yem tɩ sokr sẽn tʋg n yiis fo zĩig kɔa yẽ pa faam ayɛra yaa. Wẽnd ka rog neda sãn tõe, Wẽnd sãn ka kõ fo sẽn na rɩlg fma wã, yaa tɩ rɛɛla wala fo sãn pa tar ligd na n kõs zak rãmb tɩ b rɩ yaa fo pa paam sẽn ligd n kõ, yaa Wẽnd na tog sok fo la sar bʋ fo pa kõ sẽeda ligd la ya fo n tar n pa kõ la Wẽnd sokd f kae. Wẽnnaam yeelame ned sã na n pʋʋs bɩ a yãnes yĩngr n pʋʋse, la bãa sãn tar fo pa ka ne yãnes yĩngr n pʋʋse. Wẽnnaam yeelame fo zĩnd tẽng n pʋʋs wɛ. Wẽnnaam da yetɩ na tɩrɛ tɩ yãmb yãnes yĩngr n pʋʋse, baa ka laafɩ yaa tɩrɛ tɩ fo yaool n pa tõe n yãnes ye ninga Wẽnd pa rogd fo n pa tõe sɩda la wa ayo. A yeelame tɩ fo Wẽnd sẽn dogd fo yel ninga wã, fo sã wa pa tõe rẽnda, Wẽnnaam barsem tɩ y maan he giimdu tɩ Wẽnnaam sã n kõ tõog, tõog sãn ka be tɩ Wẽnnaam tusa yella lub n bas fo, a pa rogd fo n pa tõe wɛ. A yɛra yaa zĩigi la yẽ faama a yɛra ba tɩ mall kɔa, la yẽ faama ning yok zug bala tɩ wallahi t'a roglem tɩ malg n vees sõma n gesdɛ tɩ wallahi rogdame dɛ a n dog neb n pa tõe. Wẽnda yemmi Wẽnd yaool n ka rog ned baa yẽ pa tõe. Donc wa sog kãensã buudu sokr sẽn na n tʋg n kẽ wẽn kɩɩsgo la kɩɩsda bi salama hadiisa a kẽeda ayɛra pʋgẽ. Wẽnnaam tɩ b ra soka buudo sẽn na n paas yɛsa ned na n tʋg n sokd mutashabihati. Mutashabihata ya wala yɛl kẽres dĩinã pʋg kɔa, yel kẽrse wala bĩmbre al istiwa yetɩ Wẽnnaam bee yɛ yĩngra tõnd goama la ka zaame. Bon, al istiwaa b soka nabiyaamã sã n soka nabiyaam istiwaa maana istiwa ya bõe la rabiin pʋgã istiwaa tara maana la rabiinda mengã pʋgẽ wã istiwaa al istila ay fo sẽn na n be bũmb zugẽ booname tɩ istala ala fulan ala kada yẽ wã yaa maana ya vẽenega. Qur'ana me sigend la rabiinda zɩlgemde tɩ Wẽnnaam tɩ arrahmanu ala al arshi istawa. Rẽnd sẽn yeel woto wa la arab rãmbã meng sẽn zĩ wundu la rabiinda meng hakɩka menga bãmba meng fasemda gomda meng n dat yeelame tɩ bõe yẽ Wẽnnaam be al arsa zugẽ gomda la woto wa yẽ wã yaa tek ka wɛ yel-kãensã ya yɛl mosã yel-kẽed sẽn be be fo sãn ba gũus yel-kãensã ma sã n kãensã fo rat bala n tɩ lg n bãng bot fo rat mosã bao vẽenem Wẽnd be saasã zugẽ wãn wãna a zĩim bɩ a gãyãm bɩ a zoẽyãm bɩ ya wãn wãna fo sã n kẽ be mosã sogsã sã n tʋg n ta be mosã sog kãensã Wẽnnaam dĩinã gɩdga sog kãensã buudu ya rẽk yãmb sãn ges aya kãngã yaa ned wa Imam Malik nengẽ wa sok yẽ wã sogs ning sẽn pa sogs nabiyaamã wã katẽ wã sahab ka bãnga yẽ la b wa na n sok Imam Malik a wa yeela Imam Malik yaa tɩ al istiwa yaa t'a maana wã ya bõe wala Wẽnnaam bee yĩngr wãna wãna wala a bee yĩngr wãna wãna kayf zalik yani. Imam Malik sũurã sãamne. Imam Malik yeela yaa al istiwau ma'lumun Wẽnnaam zẽkame n be al arsa zugẽ wã yẽ wã yaa vẽelg koa rõd la lislaam t'a lilaongã malg n fãa miim sã yaa t'a zal zẽk n bee bũmb zugẽ a bee bũmba zugẽ saam khalas la yaool yeela mosã yaa wal imanu wal kayfu majhulun Wẽnd bee be wãn wãna Wẽnd bee be yĩngra a be bõn-naandsã fãa zugẽ wãn wãna yaa yel ned sẽn pa mi kɔa fo pa ne la yaool yeela mosã yaa wal imanu bihi wajibun la bãngd fo meng kõsɩda tɩ Wẽnnaam be al arsa zugẽ be wẽn-naandsã fãa zugẽ wã yã wã yaa tɩ la d fo kõsd ne yã Wẽnnaam zaata be bõn-naandsã fãa zugẽ kõsd ne yã wã yaa tɩ la d fo kõsd ne gom-kãngã yaool y mumin haki kɔa la yaool yeela mosã yaa wa sualu anhu bid'a la wat n dat n sok n ges Wẽnd be yĩngr wãna wãna wa yaa bid'a bala sahab sã n ka ned pa sok yẽ wã la nabiyaamã kõ vẽenem ayɛra zugu sahaba baa yẽ ka baood na n wa ne yɛla zug kɔa sahab sa fasma la y n gada boto rẽnd yãmb sã maan yaoolem dãmb sã b wat ne sog kãensã ne a taaba sogsg ning sẽn pa zĩnd sẽn looge yaa bid'a sogsg la woto sog kãngã pa zẽma dĩinã pʋgẽ ned wa yɛl kãensã ne a taab mosã ratame tɩ ned ra zulga Wẽnnaam tara nugu Wẽnd tara nugu nugu sẽn sõm ne Wẽnde saa woto fo ra kẽ be n bao yɛle sãn kẽ be n na n pẽese n dat n sok moarã n ges la Wẽnd tara nuga bala Wẽnd yeelame tɩ Wẽnnaam tara nugu la b ra rɩk pa bilsde min gayri tamsilin ka bilsd Wẽnnaam nuga ne bũmb nug ye wala takyifin pa leb n dat n ges Wẽnd nuga n mamsd n get tɩ ya wãn wãna yẽ me goam pa gomde wala tahrifin fo ka lebd n toeemd gomda maana yetɩ Wẽnd tara nug tɩ fo bas Wẽnd tara nuga n lebg n wa ne maana a to yẽ mosã yaa f rat fo zoe wẽmsa Wẽnd ne bũmbu kɩ ra gomda sõma Wẽnd yeta tara nugu fo yetɩ b ra yetɩ Wẽnnaam nug ye b yetɩ bõe Wẽnnaam tõogo b ra yetɩ Wẽnd nuga yaa fo tagsa bõe yel woto bõe wa fo zugẽ fo tagsame sã yetɩ Wẽnd nugu yaa wa b rɩka ninsaala wẽneg Wẽnde dẽnd fo sẽn zoe n tags woto wa fo bilsame wa fo tagsame tɩ fo yẽ Wẽnda ninsaal nugu wa rẽnd fo zoe n kẽ tashbiha pʋgẽ tamsiira pʋgẽ fo kẽebe bala fo sãn da pa tags yaa tagsg n tags wẽng n kẽ fo sũurẽ wã tɩ fo yetɩ b ra yãk tɩ Wẽnd nug ye yetɩ b yãk tɩ Wẽnnaam tõogo bala fo tagsame sã yetɩ Wẽnd nugu yaa wa b rɩka Wẽnnaam n wẽlg ne ninsaala tɩ fo rat n yɩlg Wẽnd kɔa laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiu basir tɩ Wẽnd ka tar bilgr ye Wẽnd ka tar bilgrã mosã fo rat n yetɩ b sã yetɩ Wẽnd tara nugu b rɩka Wẽnnaam wẽlg ne ninsaala donc fo sẽn tags ne fo sũ-bilẽ wã mosã la fo yetɩ b ra yetɩ Wẽnd toe maana wã rẽnd fo sẽn toe maana wã n kẽngã wã fo baas wẽnesame fo baasame wẽnes bala. Bara fo tagsa wẽnesg yelle yaool wa ne maan ning fo wa ne wã n kɩdmã dĩinã pʋga rata mosã tɩ yel-kãngã masala ned n pa sõm n zulgã pʋgẽ kɔa fo pa ne relle kɩtame tɩ sog kãensã ne a taaba mõra wĩyam sog kãensã me a naaga aya la sẽn gɩlgd sogsg ninga n na n paas yɛsa b boolem tɩ soalo taannut. Ned sẽn sokd n dat tɩ yẽ sẽn sokda soaba ra tõog n bãng ye t'a paam n la paame tɩ a yagd n pa mi baa foe paas n dat n bãng dĩin n tʋdɛ n dat n sog neda meng wa kale t'a yetɩ mam pa le mi tɩ yãmb bãngrã sãka a t'a yik n looge dĩinã gɩdga yã wã fãa dat n sok ned sogsg tara tõog n leke wa b n da sok nabiyaam to-to bõne mak kɩf n dãmba b sẽn wa n bãng tɩ b ka na n tõog nabiyaamã ne wala bugsgu la gom-bɛda la nimbãan yɛla la wala corruption yɛla bãngame tɩ b ka na n tõog nabiyaam yella baa ye b lebga mosã na n kẽ sogs yoodo na n sogs bɛ nabiyaam sogs bɛda wa ya nabiyaam menga tɩ nabiyaam kɩ tɩ b lebg n vʋʋg bãmb yaab rãmbã sẽn da ki yʋʋm haawa vʋʋg b fãa tɩ Wẽnnaam yel nabiyaamã baa tɩ b yaab rãmbã sã n vʋʋge ad b ka na n sak n kõsɩde b ka nebã sẽn demandd yell n dat n yã n kõsɩd koe baa b n dat yel ninga b sã n wa ne a vẽelga b ka na n sake mak rãmbã wa n paama yama to n bʋ yahud dãmbã Madina n kẽnd n sogsd yɛl n wa t'a sogsd nabiya yahud dãmbã la n yaa bãngdbã la bãmb leb n mi taorata pʋgã nabiyaam yella la bãmb n kõt mak rãmbã sogs yooda mosã kẽngẽ n tog n sok yã woto la yɛla tɩ woto yɛla sã sãn pa tõog n leka yagdem asila tajiziya n kɩ tɩ sogs kãens pʋgẽ wa soka nabiyaam yɛla tã yahud dãmbã soka nabiya sallam tɩ bãmb datame t'a kõ bãmb kibare an fityatin kharaju fi zaman alqadim rasãmb n yi zaman wok n looge rasãmb n yi woto ne tawhid sababo tõnd dat n fo kõt rasãmba histoire A à Z ya asabar kahfa yella n sokda kɔa kahfa rãmba yẽ la m dat n vẽenemã tɩ nabiyaam kõ vẽenem mum woto la b leb sok nabiyaam yaa ani ruh yõor yelle wa yasalunaka ani ruh ad mi yõora vʋʋsem sɩɩga sɩɩ bõe t'a kõ deta bãmb mengã mim tɩ ned ka tɩ n kõ sɩɩ deta ye tãabã soaba yeela nabiya sallam tɩ ned n da zĩnd tɩ boond t'a Zulkarnaini tɩ nabiyaam kõ vẽenem ne a Zulkarnaini a sẽn yɛɛ soaba b yeelame neda t'a kẽname masharik al ard wa magharibaha a kẽname n kẽ wĩntoog sẽn maan wãna wĩntoog sẽn pukdẽ a taabe wĩntoog sẽn lot n tɛka a taabe kõ a histoire tɩ d kelge tɩ sokra baa sẽn dat n sok t'a tõog n lek koe yaa sẽn dat t'a sã n pa tõog n leke be paame tɩ wala a yagda zĩrim-beedo a pa nabiyaame zoe zãagã yã tɩ yãmb muni a fĩika woto la b sog yã tɩ Wẽnnaam na n sika a dãmbã na n kõ nabiyaam sallam nabiyaam sallam na n kõ vẽenemã la moa sogs sã n wa wa bãngdbã sã n yeelame tɩ nabiyaamã maana wã nabiyaamã yeelb lame tẽe na n lekb lame beoogo la a pa tẽege tɩ inchallahu ye tɩ Wẽnnaam be tɩ nabiyaam sẽn gom t'a na n kõ lekra la a pa tɩ inchallahu wa pa zems ye Wẽnd mim tɩ nabiyaam su-bilẽ wã yaa Wẽnnaam na n kõ wasɛ wa wɛ nabiyaam pa tõe n lek gomda woto wa nabiyaam d b kẽng wɛ tɩ lek n na n waam wa la nabiyaam pa tẽeg tɩ inchallah tɩ Wẽnnaam be tɩ nabiyaam pa tẽeg n gom woto wã pa zems kɔa sã n na n gom beo yelle ra yɩ tɩ la rãt yelle vẽer yelle tẽeg ye tɩ inchallah Wẽnd sã n sak tɩ wasɛ wa wãag n pa wa ye tɩ nabiyaam n kõte le ninga ta tɩ bota nabiyaam nengẽ tɩ vẽenem ket n ka n kõtẽ tɩ be tɩ wala la yõ me yaool n da segdame da yɩ tɩ bãmb meng kõsd nabiyaamã bala tɩ bõe nabiyaam pa na n yagsa meng ned pa rat n yagsa meng wɛ ned na sak yagsa meng la yaa sẽn yaa was yella yaa la a sẽn pa leka ka sãn da yẽn la sẽn gom sabrmã yaa sẽn keng sũur n gomda lek dãmb bala wa baa na yɩ pʋ-yagbo donc tɩ was wa wã rasem saare tɩ Wẽnnaam leb wa na n yɛla fãa gʋr bal n na n kõ nabiyaam vẽenem wa yasalunaka an zi lqarnain قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا وين نم ديك سيد قرنني لن تكون تاغا باس نيانا هيبي يبي نموها ngom أصحاب الكهف يلي تي وين نم ديك بامي يلا إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها أرين سيغني إسوار كان أسيغني أصحاب الكهف يلي n tog n yãasbe n dɩk alqarnain Zulkarnain yella n tog n ta n kɩt yãmb sẽn get ashabal kahfa goama Wẽnnaam wa yeela nabiyaamã aya ra pʋgẽ wala takulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah la re saage n yeel tɩ mam na n maana woto beoogo rẽllame tɩ fo ningame ye tɩ Wẽnd sã n sak Wẽnd kell n ko rɩɩsa nabiyaamã t'a bãng tɩ yaa yẽ gomda na kẽnera n kɩ tɩ wasɛ wa yãms n wa n da yõora zĩigẽ wã Wẽnnaam yeelame tɩ wa yasalunaka ani ruhi قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا يلا بيا يون يلا وين نام يلا نير كتر فين من تين كوبي سيرا يا وين بانغري نير بامي سيفون. Nabiyaamã lekrã fãa wa mi tɩ wã yẽebra segdame n sake la ne rẽ fãa gil kɛbe baasame n tõg yaa tɩɩsa woda yaa tɩɩm rel n wilgame tɩ dĩinã pʋga ned ra sok sokre n dat bala n sok nedbã t'a pa tõog n lek tɩ lebg yãnde bãngdbã pa yeelame tɩ yẽ me pa sakde n na n paase yaa ned sẽn na n sokdẽ yel ning sẽn pɩʋʋsa sab tɩ ne taab sokra wala yãmb la mi tɩ nabiyaam saam soka fitna n zĩnd be la Muawiya ane Ali bin Abi Talib soka ne idma Aisha soka bãmba ne taab soka fitna n zĩndi ha tɩ lislaambã kẽ taab kɔa ha tɩ kʋʋba pa yɩ kʋ-bil ye tɩ histoire pʋgẽ yãmb na n yãb n boonte waqatul jamal ya zabra sẽn zĩndi la yaa lislaambã ne taab soka tɩ b rek zabra yʋʋr n pʋd yogemde yogemda yʋʋr n pʋd zabra bala zab kãngã d ma Aisha d meng ra yãsa zab laagẽ wã a ne yogemde tɩ yogem kãng n da tʋ yogmã wã fãa bon lislaambã sẽn kẽ taaba yella wã n tʋg n taa niveau tɩ wã yaa munafika ye sẽn na n kõs yogemda tɩ yogemda lʋɩ sahabsã bãngame tɩ yogemda sẽn lʋɩ ya bãmb sã n deeme ka yãnes zabra a ned n na n kʋ nabiyaamã pagã tɩ d fãa lebg zu-be nebã tɩ b na n sẽk alqur'an tɩ zabra na n yãnes ne yogemda sabab la yogemda n na be tɩ b kell n bool zab kãngã tɩ waqatu maada aljamal ya zabra sẽn zĩndi bayna Ali bin Abi Sufyan, bayna Ali bin Abi Talib hane Muawiya bin Abi Sufyan suka zabra le zĩnd tɩ boole waqatu Siffin wala waqatu maada Siffin yẽme lebe ya zabr yẽme keta lislaamã ne taab sʋka la sẽn kẽ wã kɔa barele wa fitna kãngã sẽn zĩnda nabiyaam da kõ vẽenem ne fitna wã sẽn na n yɩ to-to ninga nabiyaam togse neb nins me sẽn be be sɩd zugu la sẽn nidg pãngã pʋgẽ la b did pãngã yõsgem nabiyaam goma fãa tɩ yella nan pa yɩ ye bare ne kɩta mosã tɩ Wẽnnaam dĩinã pʋga sahab sẽn ning sẽn kẽ b zaba yiibã fãa gil kɛb pʋgẽ adiidame waame n kõ vẽenem ne sãnda yaa arzẽn kɔm vẽeneg dũni ka kɔa wa yaa dĩsã wa tɩ ned yaa arzẽn bii yaa bon yẽ sã wa tʋm dũni yɛl tɩ yaa wa zabr maa yel woto yaa ninga fo na rɩk fo meng n tɩ kẽe be mos beelẽ kõ meng tɩda wala ned sã n sogd n dat n bãng yel-kãngã võore tɩ sahabsã ne taaba dat n bãngẽ pourquoi t'a ali mengã yẽ pʋr n dag n pa sak n na n yõg neb nins sẽn kõ a Usmana n kʋ ya bõe t'a Muawiya pa sak n baɩma Ali sãn ges a Muawiya yella mengã munafɩglem wa fo wã tɩ kẽesd f meng soal question kãensa lislaoongã pʋgã b gãlgame tɩ yel ninga n pɩʋʋge lislaambã ne taab sʋka yaa nabiyaam sã ne taa fitna wã b gãlgem lislaam fãa muma noore yaa rẽn kɩta a Umar bin Abdulaziz a yeelame yaa tilka dima'un a yaa tɩ zɩɩm ning sẽn wed n be wa yaa zɩɩm yaa Wẽnnaam sẽn gũ mam nusa tɩ mam nusa pa rẽgem ne zɩɩmã ye na n maana wãn tɩ mam le wa rɩk m zɩgem na n tʋg n dẽgem ne zɩ-kãng mosã Wẽnd gũumã mam pa zĩnd be n pa kʋ lislaamã n pa yãk sahaba yõore n pa zĩnd be ned mam nuga Wẽnnaam gõa lame t'a pa kẽ zɩɩmã pʋgẽ ye maana wãn tɩ mam na wa tɩ rɩk n zɩlgem ne le bol zɩɩmã pʋgã la neb n dɩk yẽ wã n maan dĩin dũnda kɔa wa shia wa wa man ges shia wa yaa bãmb dɩka sahab ne taab fitna wã maan dĩinã tɩ bãmba dĩinã yẽgre fo sãn ta shia soab neng n bala ra maan sik ye wala t'a bɛ a bɛɛba limro 1 yaa Abubakar Siddik la a kisi hal yẽ kãabda Abubakare a Omar bn Khatabe yaa bɛ t'a kãabda Omare d ma Aisha shia wa kãabda lame la shia wa yetɩ d ma Aisha d yoome tɩ Wẽnnaam sẽn pʋd bakara wa kʋra ra pʋgã tɩ yaa d ma Aisha n fãa shia wa rãmb goam la woto kɔa fo bane tɩ bãmb nengẽ bãmb kẽ nabiyaam zakã pʋga n yãk nabiyaam zaka rãmba yaa nabiyaam zaka rãmb tɩ yaa Ali bin Abi Talibe ne Ali koamba Hasan la Husaini bon la n tɩ kẽ be n dɩka a Husain poorẽ yagemsã la b rɩkẽ la ãmba a Hasan poorẽ wã pa rɩke bala Hasane ne Muawiya sʋk zabrã sẽn wa dat n kẽ taoorã poorẽ wã a Hasan démissionname n bas taoorã n dɩk n kõ a Muawiya na yella nebã ra kẽ taabe shia wã pa gom ne gom gĩig woto dɛ a Husain nebã sẽn kʋ wã ne a Husain yagemsã bãmb la b rɩk n tong n wa ne n dɩkd a Fatima nabiyaam bi-pugla bãmb bala nabiyaam zak rãmbã saam nabiyaam kõma taabã pa naay pa gomd biibã ye goama ya Fatima ya Ali bin Abi Talib ya Al Hasan ne Al Husain la b leb n tʋg n dɩka a Husain pennã wã n tʋ naage bon rẽnd tɩ bãmb yella yẽgre b kãabda Abubakar Siddik ha tɩ sãnda mengã pʋgẽ bala bãmb me sudo yaa ka tɛka sãnda n be pʋgẽ menga n tar zikr maane tɩ yaa b zikr dɛ tɩ b karem yibe fãa allahuma la'an ala jibtay Quraishin Abi Bakrin wa Umar Wẽnde kãab beedo n be ne Quraish rʋ bɛd-bɛda yiibu Abubakar ne Umar la n data la tara bũmb boonde tʋkya wa ned sã shɩ ned n ta n kɩt n soka yãmb yẽla n mi tɩ yẽ sãn deem n kãab Abubakare ned ba be na n kãab Abubakar vẽenegme tɩ tõnd wʋme tɩ tõnd le sak n kelg yẽ soab wa ninga na kelga sɩda shia wa ra miine donc a sã n kẽ yãmb sʋka a solgdame yãmb pa bãngd rẽ ye la a kẽesda yãmba yella bilf-bilfu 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 hali wa paam basem yam tɩ yãmb fasemda yẽ la yãmb wʋmda yẽ yella võore t'a sɩng sahabsã ne taab sʋk fitna wã nikd n togd yãmba la a togsa Muawiya sẽn yɩ nin-yoogo la a sẽn tɩ wẽnga. La a togsa Omar wakata, Omar yãadla wakatẽ, Omar sẽn da yaa wẽng meng n da pa nin-tɩrga la Omar n kẽ rɩ-laoongã pʋgẽ zãmbe. B tallda yãmb goam bilibili woto la b wa rɩk alqur'an ning sẽn tõnd sẽn zãada soaba. Bãmba yeelame tɩ alqur'an me tõnd zãada soaba, a pa pid ye tɩ alqur'ana feerame sãnda d maa Aisha n deega n bĩnge n sãm kɔa. B sɩngda ne fo gom kãensa n deng n sɩng sahab sẽn yʋya sãng ne fo n sãama Aisha yʋʋre la b wa ne Aisha sẽn tʋm tɩ pa sõma la b sãama Omar. Neb nins wẽnd yãmb nong b rãmba tɩ b sɩng bãmba yɛla la b wat ne ka f rãmb wingd yãmba tɩ fo pa ne wa tɩ fo zĩ n tar reegr tɩ yaa woto bãng mosã tɩ mosã wa fo saka ne bãmb gill gilli tɩ b yaool mosã wa ne yella hakɩka n yãmb n ge baa leader-rãmbã pʋgẽ, leader dãmb sã nanda be yaa shɩa tɩ tõnd mi hakɩk tɩ yaa shɩa kɔa. Bala sãn pa tẽngã alhaala menga ned pa wʋmd b waazo ye, yãmb ka wʋm tɩ b maan waazo ye. B pa tigim ne misr pʋgẽ zĩ n kõt darse, b pa tar karen-biig tɩ karemdẽ la mosã tẽngã alhaala sẽn wao mosã bãmb gesame tɩ mosã wã Burkina Faso be toog pʋga nebã tara tʋrs ned wo ned sẽn gom n sõng tẽngã baa fo yaa nin-wẽng to-to fo sã n gom tɩ fo sõngda tẽngã la fo tee naama nebã fãa dakor ne fo tɩ bãmb gel n profitr mosã n kẽes meng leader n pʋgẽ n dɩk wakat wooko n gom goama n ta tõk ne bɛɛba. Bara fo sã n gom mam sã n tar n bɛ tɩ fo paoogd mam bɛ wa daar fãa yaa tɩ la d mam nong fo wɛ bɩ wãna bãmb dɩka na kẽn kãnga n paoogd bɛ wa tɩ yaa otã la b ta tʋɩ tɩ nebã fãa na taab n tar kelgre tɩ wala b war gud wɛgsd rãmba tɩ nebã kẽ mosã tɩ b kell n profitr mosã n na n dɩk shɩa wa loɛɛg mosã n kell n tũn woto n solge n soremse tɩ yãmba wʋmdẽ tɩ lebg mak goama rɩka maka mosã sẽn yaa wẽng la mak n tʋg n na otã wã n yaa nasaar sõoba n dɩk mak n dɩg n kẽes be wilgd nebã mak wẽngã sẽn ta alkad ninga la Mohamad bn Salman wilgd tõnd naabã sẽn tõe n kẽng be meng tɩ b pʋsra sã t'a ki n dɩk yẽ n wa yibe n tall tɩ nebã tar kelg tɩ yaa ye wallahi yaa fẽenam tɩ nebã yik n kisg maka neb nins wẽnda be sũnda n tar niri-pãngã menga mak beemã be nebã sũy yaa bõe wala yaa shɩa wã na kẽnega la woto yaa da'wa wa meng mõda la hakik la woto fo pa gete tɩ b wa yi beene n tar wa tɩ kuura tɩ lobra sɛtãna lobra zĩigẽ wã tɩ b tɛrg lame n kẽng ne tɩ b kẽng ne Arfa. Wẽnnaam sẽn maana b rãmb sɩga sõn tɩ b na n kẽnga gimdõna Wẽnd sãn sake d na tũ taab n kẽng Maka. Tõnd na n tɩ kɩtame tɩ neb nins n kẽng Maka b na n tɩ wilga tõndo sɛtãna lobra zĩigẽ b n dɩka n kẽng Arfa wa y fãa na n yãam tɩ Wẽnd sãn sak na n kẽng Maka. Wẽnd sãn sak na n yãam neb nins n pa tõog n kẽng me n kẽng ba fo ned sãn kẽng sãn wa be soaka kuga lobra yɛla b tʋg n lob sɛtãna tɩ bõe tɩ sɛtã tɩ mak rãmb tẽdg lame bala fãa ya bõe bala ya mak rãmbã zãad nabiyaam sũnna dũni wã gilli ne tẽng pa be sẽn defãnd sũnna la a yãs nabiyaamã dĩinã sẽn maneg baa mak rãmb sãn tar kegme la neb sẽn ket n teen dĩinã la b yãs dĩinã ne sõngã zugu yaa maka. Tõnd sã n dẽgem mak n kõ neba tõnd sãn dẽgem neb nins sẽn zãad b tẽngã la neb nins mosã yaa bãng bɛd n be be wa tɩ tõnd dẽg tɩ b tar sũ-keelem n tõe n tɩdg Wẽnnaam tũudmã zĩis la tũudmã tagmã rãmba la b tar sũ-keelem n tõe n maan wẽng gilla fãa tɩ b rek yã wa ning yãmb sĩig wã tɩ yãmb kisg mak n sa yaa yãmb na n yetg n deega dĩinã ya mosã woto me la raaba kɔa sã n dẽgem maka neb nins sẽn karem maka mosã n kõt yãmb vẽenemã mosã la neb nins sẽn deeg bãngrã be wa yaa bãmb fãa la b sẽn naag n kell n zãrb woto wilgame tɩ bõe yãmb kell n zãag meng ne ned wʋrɛɛr sẽn karem mak n lebg n wa a tɩ sãnda meng tɩ rʋga tɩ mak menga tɩ neb nins sẽn karemã be wa fãa yaa nasaar wẽngã n pak université wa n wub bãmb kɔa na yɛla wa sãam dĩinã Burkina Faso la b rẽgem dĩinã kɔa Afrika wã fãa yaa bõn gomd wa yaa shɩa wa meng hakɩka la boto hal n tall wa yibe wa tʋg n kõt vẽenem dãmba tɩ sũnna wẽmba wilgame tɩ nabiya sallam sẽn wa n beẽ wã tɩ nabiyaam min laka a fũugu tɩ sahabsã mosg nabiyaam taoore subhanallah ges leader-rãmb la woto be yã wa yaa tẽngã goam la kada tẽngã goam la woto fãa yaa bõe yaa shɩa kɔa la booname tɩ tʋk-ya kɩdame tɩ Wẽnnaam sõngame tõnd wa n pɩʋʋga yã wã zugu tɩ shɩa ned yaa yi zamaana to kɔa n na n yi lek tõnd goama tɩ y sõma a maana video normal n wilgi tɩ tõnd yeelame tɩ bãmb shɩa wã tʋʋda Abubakare la yaa sɩda tɩ yaa tõnd sẽn pa fasemd d pa karem kae tɩ Wẽnd meng to Abubakare nabiyaam meng toa lame Wẽnnaam kãaba Abubakare a kãaba Omare mam yetɩ faad pʋʋr Wẽnnaam barka tõnd meng ratame n kogl yãmb tɩ yãmb gome bala fo sã n yeel nebã tɩ neb n be n tʋʋd Abubakar la tʋʋda la b yaool le pʋʋr wakat a nu fo sãn tʋga nebã pa kõt sɩd ye la tʋʋmdã rame yãmb n kelg n gese b pa sakd n gom ye yãmb pa na n shɩa ne t'a sak n yi maan bãmb mim tɩ yã wã tõe n yaa sãana maan n yi woto sak n kõ vẽenem n yeelba t'a Abubakar Sidik yaa kãab beer soaba a Omar yaa yãmb ka na n yã ye la b yaool n kãab lam yaa tʋk ya solgdame sã n yiire tɩ fo daa wa sãn kell sɩng ne rẽ ay fo yella sãamame rel woto yaa sẽn na wilg tõndo wa sogã kãensã ne a taaba fo rɩk yã wã maan sogl pa sõma kɔ fo zã tʋg lilaam t'a zĩig fo sã n wʋm nedbã t'a zĩimba tɩ yaa nabiyaam zaka rãmb yell goamda a gomda n yãk neb saar bala n kõ nabiyaam zaka rãmba la a yaool mosã n yãk sahabse wa Abubakar n kãabde. Mo yik n tar zoees bala ya shɩ a ra maan suk ye, ra maan dut ya shɩ a fa yik n tar zoees bala tɩ mo sɩɩb ning sẽn na n sigra rata fo ye woto la b maan ya. Wẽnna maan fãa segl sõngo rẽnd sog kãensã sã halda ne taab sʋka fitna ning n zĩnda b gɩdga tõnd lislaamã tɩ d ra kẽ be tɩ d sã n kẽ be fãa yẽ me naaga sogsg ning Wẽnnaam sẽn gɩdga sẽn na n paas yɛsa tog n sogd ninsaala yẽ meng personnel yɛla neda vie privée fo tog n vɩɩsda n data togs fo menga soka sok ning nebã soka t'a mengam ne tɩ sokra wɛoog nam sãnem kɔa yẽ sãn ba kõ lekr yaa yelle a yaool n pa rat n kõ lekr meng n na n dɩka bilgri tõnd zĩ zĩig n sõsd yaa tɩ ma bi-taaga ye zĩ ne tõndo tɩ ned wẽneg n zĩig sokda yaa tɩ zagla fo tara pagba wãna tɩ neda zĩ yaool yaa sãma zĩigẽ kɔa fo tara pagba wãna neda zĩ sii la neda tɩ wala wãna wãna tɩ n dat n bãng n yɛsame yaa fo pidsa naasa la tɩ neda maan wa pa wʋme t'a le sok neda maan wa pa wʋme t'a sok tãamd ned n yɛla yaa n dat n bõosame tɩ d bas sok kãngã yaa tɩ ka ya wa liimã zĩigẽ la d wa yã d wa n nan d bas tɩ wakata to yaa n na n wa gom-kãngã zugu. Donc namsa neda kɔa fo neeme la neda wẽlga n togsd togd maam tɩ tɩ wallay sokda namsa yẽ fo wa zĩ neb sok sokd bam tɩ m tara pagba wãna tara pagba naas bɩ ya wãna geso ha tɩ bala mʋmam tɩ furo naas n soab yaa yẽ lam sẽn sokda bon ges fo ba ne wala sog kãensã dĩinã pʋgame gɩdga lame kɔa ned sãn tara yell n dat n tog fo yẽ n togd fo wa ba zã wʋm ned yell ne zu-dɛɛga t'a menga maan nina fo sã n sõmba ne togs a togda fo la fo menga tog zĩnã tɩ tar kẽesgo mam wʋmam tɩ woto yɩ woto n dat tɩ kõ vẽenem wa t'a soaba yaool n pa rat n kõ vẽenem ye neda meng pa rat n gom yella ye tɩ fo tog zĩnd n soaka nebã sʋka tɩ paka mosã t'a zĩ ned lis-laoongã pʋgẽ ned fãa zã yã wã lislaam sã n tar zao-kãngã nebã yam na n yii fo ned n maan nonglem n togã foogã yelle wa ned n daa mobil bilgr kɔa n wa wilg fo zagla Wẽnnaam sõngd n paam moto mi tɩ wã a wilga fo tɩ f maan doos fo maan doosa wɛ fo bɩ la ligd sã yaa na togs fo yẽ nan tog fo wa la fo menga kɩls tɩ wãn la y paama t'a soaba zĩ sãn pa gomde tɩ fo le sok tɩ wãna ay bõ yaa bõn yaa fo menga namsã lame a pa rat b soke fo ba get sogs n be pa tar yõode a ra n wãna tɩ fo maan wãna a ra n wãn yaa tɩ fo ba wãn n kõ fo na n kõ pʋsg be ya bãng n paam n gom bal kɔa rẽnd wa yɛl n be vɩɩmã pʋga fo sã n be vɩɩmã pʋgd fo yama bɩ fo sõma meng gũus vɩɩmã meng tara expérience la a tara na-kẽnere fo sã n be ne tɩ neda meng get n tɩ fo ba waood n dat n kẽ zugã pʋga a nonglmã ne fo pa ned sãn remaneg fo wakat fãa fo sã n zĩ ne sõsg fãa fo ratame t'a zugã pʋgã n tog fo ned sã n nebã sã wa remaneg fo n bãng fo zogr la yã wã nebã yama yita fo pa ne zĩig bala n kɩds ned bala wa ekuru dat n dɩk n kɩds bũmb kɔa nina nonga ned kɩdsg wa fo pa ne yẽ mengã sã wa mi tɩ fo pa na n togsa yella t'a meng dɩk yẽ meng yell wẽnd fo yella n togse ha tɩ yĩndaare mam maana woto la woto n fabrique yell sẽn yaa pʋ-yagb n togs fãa yaa sẽn na yɩl n kɩds fo tɩ fo yiis fo nengẽ tẽ paame bala a zugã zabdame yẽ mengã yĩnsa zabdame kɔa la sã ba bãng yella yik la ninga yaa sẽn zĩnd nebã sõse bon n pʋlem nebã tɩ n na n bãnga võore n wa rãt bala n dee yella n tʋg n kõ ned kɔa bad sã wa wa n pa na n paam vẽenemã mosã tɩ yẽ yaool n paam n pʋlma ne neba bõ namsda yẽ rẽnda yẽ modg bala n paam vẽenem baa na yɩ zir meelem rẽnd lis-laoongã pʋgã sog kãensã bãngdbã yeelame tʋg n feesd neda n dat n bãng yell sẽn yaa pa lam foo ye yell sẽn pa pak foo kɔa yaa yẽ ne a meng yelle fo tʋg n veesda bala n sogda bala n dat bala n bãng dĩinã pʋgã bãngdbã yeelame tɩ yã fãa gid kapi yaa nebã na kẽnd la b maane tɩ b gɩdga lame t'a pa seg dĩinã pʋgẽ ye naam rẽnd lislaam a gũuda a meng ne yɛla n na n tʋg n paase la baase pa fãade ya sãnda bala ya fo na n tɩ sok ned yell sẽn pa pak foo wala a zagl yella meng pa pak foo ye a zagl tʋʋm na kẽnere pa yell sẽn lam foo tɩ fo tʋg n bao ned mosã sokd n dat n bãng ned yelle pĩnd soaba ya fo tʋg n tãaga ned meng n veesd n dat n bãnga yɛla wã yaa ned a to la fo tʋg n dɩk mosã dat n fees n bãng ned yɛla bon yõ b sok b yeta yõ mosã assualu amma la yanika ya fo sokd yell n pa pak fo yell n pa lam fo kɔa nabiyama yaool yeelame min husni islami lmar'i tarkuhu ma la yani yɩ bũmb ning sẽn manegd ãdem-biig lislaoongõ yaa sẽn na n bas bũmb ning sẽn pa paka yella sãn ka pak fo bɩ zãag f meng ne yẽ la f laafɩ Wẽnnaam maan fãa segl sõngo bũmb ning me Wẽnd sẽn yol tɩ d na n kõ taab vẽenem t'a tõk ne aya kãngã la woto naam rel tɩ Wẽnnaam yeel mosã aya ning sẽn pʋgda wa kad sɩlla hakɩɩk yaa sa'alaha bãng tɩ soka yel-kãensã ya ning Wẽnd tɩ yãmb basa sogsga wa sa'alaha qaumun neb n sok yel-kãensã buud yaa min qablikum n deng yãmb lislaambã taoore yɛl sẽn ka yõodo yɛl Wẽnd sẽn tɩ b ra sok tɩ b sã n soke a na n kẽta bo-zulɛɛga neb n soaka buud yaa sũmba rẽ poorẽ asbahu b rãmb baasame biha a ne sogsga sabab yaa kafirina b lebga kɩf n dãmba bãmb yaa ãn dãmba a pipi nabiyama Isa neba b yeelame tɩ qal rabbana anzil alayna maidatan min assama kosa nabi Isa t'a kos Wẽnd yaa. Tɩ Wẽnnaam sik rɩɩbo, tɩ rɩɩbã kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sik rɩɩbo, tɩ bãmb na considère la b yã ayɛr yaa vẽelga, tɩ bãmb yamã paam yõgd ne dĩinã. Bãngã tɩ yãmb ne bãmb sẽn kos-kosg ninga tɩ b maana a yɩ sabab tɩ neb sãn da yɩ zu-be neb, tɩ Wẽnnaam halak ba. Wã maan gee nabi Salih yogemda, yaa bãmb n yeel nabi Salih wɛ t'a sãn sɩd ya nabi yaam sɩd wa sẽn togsda yaa bɩ a kɩt tɩ yogemd yɩ kuglaagẽ wã yaa ne a teedo. Nabi Salih kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ kuglaagã sẽn yaa saal bal yʋra, Wẽnnaam kɩ t'a pãrge tɩ yogemd yɩ beene ne a teedo. Rẽ me yogemda kẽnda ne pʋga, tɩ Wẽnnaam yaool n maan tɩ yogemda tẽngã ra tara ko-bulga tɩ b yũuda, tɩ Wẽnnaam yãk yogemda yũu raare la yãk nebã yũuda. Haya, yogemda yũuda raar n kãnga. Nabi Musa yeelba, nabi Salih yeelba yogemda yũuba raare ned ra kẽngde ye. B maanb la woto wa yãmb n kos tɩ b yiis, tɩ b yiisi, tɩ yogemda kẽ normal, pa yogem sẽn tar baaba pa tar ma ye. Yogemda ka ba a ka ma la a kẽndame ya Wẽnnaam bõn-naanega ne Wẽnnaam tõog. Nabi Musa, nabi Salih n kos tɩ Wẽnd yiisa, yãmb me n demande pa nabi Salih pa yãk yam n dat wa ne yel soalem bal wɛ. Nabiyaam dãmbã yãmb n gebe zĩnda fãa yaa nabiyaam yãk yam wat ne yel soalem n kõt neb ka be wɛ, bala pa tɩɩm sor wɛ, yaa Wẽnnaam yelle. Yaa yãmb wat n demande tʋlsmã wat n be b na wilg yãmb yell tɩ wilg yãmb, tɩ yãmb mengã n demand tɩ b wa ne yella tɩ yãmb kɩɩse. Yẽ pa sekdɛ la b yik n zems taabã tɩ b kʋ yogemda, b kʋ yogemda, tɩ Wẽnnaam tɩ ãn bõ tɩ b na n taab zĩnne n kẽ assemble n ges ãn n na n kʋ yogemd ned yik woto. Bala yãmb la mi tɩ tʋʋm beed fãa ned n be bala n pa zot yell tɩ sã wa yetɩ b tɩ tʋm tʋʋm wẽnga yẽnd zot yetɩ maam n na n loe taoore. Ned me sẽn tõe yel wẽng fãa fo lot taoore, fo yãnda yɩta vẽeneg tɩ f yagms la koam fãa wa karem n yã histoire na wa togsame zaman n wat yaoolo wa Abu Lahabe. Nabiyaam wa n boond nebã yetɩ b wa sak dĩinã yaa fo ãmba fooga Abu Lahab yaa zu-beene tɩ f zu-beed vẽneg yaa a boola nebã fãa yetɩ y sak wa pa modg yãmb tɩ y kẽ wa akallo shefa sãn ka na sak nabiyaam fo lebl n kẽs zak n bal wa la yã nebã sʋk bala tɩ tabban laka ya Muhammad alihada da'awtana, halkr bene fo ya Muhammad, yẽ yel yaal kãensã po la fo boot tõnd bɩ Wẽnna halak fo halk yã yẽ vẽnega a yella woto wa la a loog mosã n kuusa zak t'a sũurã yik mosã a pa taa zak wã la Wẽnnaam sik ayɛra wa tabbat yada abi lahabin wa tab, tɩ Wẽnnaam yẽ zu-beeda ayɛra kell n siga sʋʋra tõre la neb me na n yẽ ya zu-beed neb n zĩnd be tɩ b monsiibã meng yɩɩda Abu Lahab wa la bãmb sẽn pa lʋɩ yella taoor la pa rɩk yella drapeau n vẽnega yaa bãmb dãmb yʋɩ pa gom wa neb n ya bugum koambã fãa fo neng wã yaa vẽeneg tɩ f yaamã fãa la koam na n kelg rẽnd zu-be tʋʋma ned la sak n lʋɩ taoor dɛ ne kɩd mosã tɩ bãmba me sẽn zĩnd n ges ãna na n kʋ yogemda ned n zĩnd woto bala tɩ boond t'a kʋdaare bõn Salif nebã minda d goamã sãanga la me t'a yɩ koɛɛga donc koɛɛdmã pa wilgd bũmb kɔa ned me be yaa koɛɛga saasb menga nin-koees sẽn zĩnd be la b yɩ Wẽnnaam nin-sõmse f ba ne. Donc a kʋdaar bõn Salif yẽ yetɩ yẽ na n kõs yogemda a tɩ Wẽnnaam sĩnd n tar b gesg bala bãmb me kãnega woto nabi Soalh gom maan wa sĩnd n get bala tɩ Wẽnnaam tɩ yelka tɩ Wẽnnaam na n tog histoire. Wẽnnaam yeel yaa sɩnga ne bãna إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها wakat ning b wa n tʋm bãmb pʋgã ned ning sẽn yɩɩd ne zu-beedo kelge ned ning na n tɩ kõ Wẽnd meng n kõ a yʋʋre ned ning sẽn yɩɩda zãma wã ne zu-beeda wɛ bala pa yetɩ nebã fãa pa zu-bee neb dɛ b fãa yaa zu-bee neba la tʋʋm wẽng fãa tɩ ket n tara nebã sẽn be taoore tɩ Wẽnnaam tɩ wakat ning b wa n tʋm ned ning yɩɩda bãmb ne zu-beeda. فقال لهم رسول الله tɩ Wẽnnaam nabiyama Salihã yeel yã ناقة الله أي ذروا ناقة الله Wẽnnaam tɩ n tʋʋma Salihã yeela bɩa basẽ Wẽnnaam wasẽ Wẽnnaam yogemda a rɩka yogemda menga fõog n kõ Wẽnde maan idafa na yɩl n sɩsg yogemda la bãng tɩ ad yogemda yella ya Wẽnnaam yelle Wẽnnaam sɩsga yogemda basẽ yogemda la ra maana bũmb ye la y bas yogemda yũubã zĩiga ne rẽ fãa ayo b baasã bala n tog n kõs yogemda n kʋ tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها tɩ Wẽnnaam kell n naag b fãa n kõsa wa wo neb ning sẽn kõsa yogemda wo n pa na neb ning sẽn pa kõs bala bãmb me naagame zu-beedã pʋgẽ wo Wẽnna ra kell n naaga fãa gil gap n kell halgba n zems b taaba tɩ Wẽnnaam bas n tʋg n bas ayra yeel yaa ولا يخاف عقباها tɩ la Wẽnd sẽn tʋm woto wa dɛ Wẽnd ka yɛɛs ned n na wa sok Wẽnd n ges yaa bõe tɩ yãmb maan woto t'a naam goam la woto koe t'a naam wẽn yeela woto n pa tagd pa tʋʋmd n tʋmd n yɛɛsd conséquence ye bala ned ning sẽn na wa sok Wẽnd n ges bõe tɩ Wẽnd maan bãmb woto ka be wa relle kɩta mosã tɩ bãngdbã yeele yã wa yaa kosg nebã sẽn kosb nabiyaam dãmba tɩ b maane tɩ kosga yɩ sabab tɩ bãmb meng lebga zu-be neb bala kosa yelle tɩ b maane tɩ yãmb pa tõog yãna yella zugu tɩ Wẽnnaam yell lislaambã yaa yãmb me ra wa sog-sogsgo tɩ wa kõ yãmba vẽenem tɩ sʋkra wa yɩ sabab tɩ lebg zu-be neb ye tɩ Wẽnnaam tɩ قد سألها قوم. Sɩla hakɩɩka ad neb n dag n da sog-sogg kãensã buud n deng taoor yaa min qablikum, deng yãmb taoore. Sũmba rẽ poore asbahu, b rãmb baasame biha a ne sogs ning bãmb sẽn sogsa wa wɛ kafirina, lebg kɩf n dãmba. Bala b kɩf lame tɩ Wẽnnaam halgba. Bõ rẽnd sẽn na n tog n baase yaa wa ned me tõnd sẽn da gome, ned sẽn wa sog nabiyaamã aina abi a baaba wa maana kaalem t'a wa n na n sok Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam n bãng yẽ ba wa sẽn ka ya yẽ ba wa bee. Kɩdame tɩ hadisa waame yaa Anas bin Malik hadisi anna rajulan qala ya rasulallah, ra wa yel Wẽnnaam tɩ n tʋʋma: yaa fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma, aina abi, mam saamba bee yɛ? A ba wa yaool n kiim t'a sokd n get yẽ ba wa bee. Tɩ nabiyaam yeela: abuka fi nnar, fo baaba wa a bee bugme. Tɩ neda sũurã sãam t'a lebg mosã na n loog. Falamma qaffa, wakat ninga sẽn wa lebg na n looge la nabiyaam lebg n baoola t'a wa. Nabiyaam yeela yaa: inna abaka wa abi fi nnar, fo baaba wa a ne mam ba wa fãa gilg bee bugme. Nabiyaamã bãngdbã yeela nabiyaamã yaa sẽn na yɩlla ne la découragement wã sa bala sũurã sãamem. Nabiyaam lebg n baoola n na n wa ne gomdã na yɩlla a bas sũ-sãamsa tɩ ay pa fo ye hadis kãngã woto yaa hadis n malge d pa na n kẽ détail, bala d pa be hadis pʋgẽ. Sã yaa hadis gaf la d karemda, d kẽeda détail rãmba. Nabiyaam tɩ yẽ ba wa bee bugme. Bala gom kãngã pʋga tõnd yã doaat, tõnd doaata sãnda sẽn maan sɩɩra wa goama tɩ neb sãnda yike tɩ b yeelame tɩ nabiyaam baaba kẽ bugme tɩ ges wa habsa le wa ne yel paalle tɩ yaa gom toog kɔa yaa hadis n malge mor ba pa le yaa Imam Muslim riwaya la woto hadis me malgame. Nabiyaam bao na n kẽ bugme laasra mosã ya bõe sababu la yaool n pa zĩnd wakat ninga nabiyaam daga wa sẽn wa bãngdbã tara yõs taaba neb nins sẽn maan kaalem wakat ninga tɩ b kii wakat ning mosã tɩ bõn tɩ ahlul fatra bãmb ka yaa wakat ninga dĩin sẽn da ka be, nabiyaam sẽn ka be, vẽenem ka be, bãmb dog n mika alhaale tɩ yaa rʋbã tũudum la bãmb me ka wʋm dĩin kibare. Bãmb dãmbã sã n kell n maan kaalem maa ned sẽn kell n dog yaa yalmã, maa ned sẽn kell yaa n dog yaa gãenga n pʋd n pa mi wẽnd tũudum. Bãmba rãmb sãn ta laasre, bãmba buud yɩta wãna, bãmba buud yɩta wãna. Bãmb tara koees wa sãnda yetɩ no tɩ Wẽnnaam na n kẽes la arzẽna b ka zũnuub ye. Bala Wẽnd sã wa sɩbg ne laar yaa sẽn tʋme bãmba ka tʋm zũnuub ye, Wẽnd kẽesd la arzẽn. Sãnda yetɩ la tɩ Wẽnnaam na n maan la examen, wala na n sok b lame tɩ b yeel Wẽnnaam tɩ a tõnd ka paam tɩ n tʋʋm meng ye, tõnd kʋr n pa paam tɩ n tʋʋm la yaa tõnd n kɩ ye, tõnd kom dĩn kibare tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ mooneg n bool bugmã pʋga tɩ bɩ bao loog n kẽ bugme. Wẽnd examen wã nebã yaa be wa loog n kẽ bugme tɩ neb sãnda loog n sɩd na n tɩ kẽ bugmẽ wã tɩ sãnda tɩ waye ha tõnd maana bõe ay tõnd pa maan bũmb wa, tõnd pa tɩ wa kɩ non pa na n kẽ ye tɩ Wẽnnaam be tɩ woto yaa Wẽnd vẽneg nebã bãng kɔa bãmba rãmbã me baab sãn da vɩɩmdẽ la me b ka na n sake yaa n na n maan woto tɩ nebã bãng bãmba rãmba baab sãn da vɩɩmdẽ la dũni Wẽnd n zoe miim n da na n yɛɛ soaba la Wẽnnaam ka rẽn t'a n kẽes bugum woto ba tɩ nebã ka bãng sẽn be kɔa la Wẽnd examen nebã tɩ b sõng neb nins sẽn sak ba tɩ yaa diisã yeele la b sãn da sak lame tɩ b fãa roog n da n tɩ kẽ bugmẽ wã b na n tɩ ta n mikame tɩ yaa arzẽn pa bugum ye la tõdgdba tõdgba tɩ tõnd pa kẽede sẽn sakba bãmb yaa arzẽn n tõdgba bãmb yaa bugme. Tɩ sã n tɩ nabiyaam ba wa yaa ahlul fatra la sã n mik tɩ nabiyaam ba wa zĩnda wakat ninga dĩin sẽn da ka be na n maan wã tɩ yaa dĩig-kãngã wa tɩ yaa bugme tɩ bãng sã na tɩ la hadisa n gom woto tõe tɩ Wẽnnaam miime tɩ nabiyaam ba wa na n naaga neb nins n na n tõdg kẽeba t'a kẽ bugme tõe n yaa woto tɩ sã ne tɩ la nabiyaam menga ba wa sẽn zĩnd wakat ninga dĩin n dag n da be be ba Nabi Ibrahim dĩinã na beem bala bãmba mak pʋgẽ neb n da be be n yãs Nabi Ibrahim dĩinã zug tɩ boond tɩ hanifiya n ged yãmb na mikame tɩ neda yaa zĩnd tɩ boonda Zaide bun Nufail bun Amr yã wa yaa neda sẽn zĩndi tɩ yẽ me ka sak rʋbsã tũudum make a pa sak lagm n taara make a yeelame tɩ rʋbsã yaa zaa la yaa mak neda la yẽ me yeela mak rãmbã bala sã yaa ne yãmb n be rʋbsã zug la tẽn-kug zuga mam mim tɩ wã yaa tʋʋm zaala yẽ me yaa Nabi Ibrahim dĩinã la yẽ me yãsẽ ay wẽn a yemba Wẽnd maan wẽnda ye a pa lagm wẽnd bũmb pa tũ tẽn-kugri a pa tũud robga la yella mosã sẽn yaa sã rɩ vẽelg woto sẽn yaa wala tõe n yik n tʋʋm tɩ yaa vẽeneg woto wa dĩin tʋʋmda yẽ pa mi ye t'a mi zĩ alkaaba maas me maane tɩ n datame n tũ Wẽnnaam la m na n tũ wãn wãna mam sãn da mina kẽner sẽn yaa tũudum modɛl woto Wẽnd sẽn date mam da na maanam la m pa mi bũmb la wẽnd yaa Nabi Ibrahim dĩinã zugã n yãsa be tawhid zugã yãsa be la sã rɩ ka ye a pa mi bũmba tɩ n paas woto bon a yaool n maana voyage n kẽng wa bilaado shab n paam vẽenem tɩ nabiyaam n na n wa zama la nabiyaamã na n puka maka tʋg n paama vẽenemã be bala tʋg n yaa yahudiya wala nasraniya wa be t'a get yahudãmã meng sẽn bɩ a soaba nasraniya n bɩ a soaba ket n pa yela la woto ye t'a leb wa mak mosã wa zĩ n kol nabiyaamã pukri mik Wẽnnaam yaa tõog naaba rẽnd nabiyaam salam wa n na n puka mosã ne t'a ka ye nabiyaam nabiyaamã na wa na wa t'a ka be la a yaa n da misam nabiyaam menga la tɩ nabiyaam nan pa wa la yẽ me be tawhiida zugu. Rẽnd la nabi sallam a yaool n talla biiga. Donc a wa nan ka ya yeela Wẽnde: yaa fo Wẽnnaam, mam kosame n da rat tɩ nabiyaamã puk tɩ mam baam yɩ fo nabiyaamã sahaba. Tɩ Wẽnnaam pa ree mam doosã ye. Mam tar n bi tɩ boonda Saïd, tara bi tɩ boonda Saïd bon Zaid. Mam kota yãmb Wẽnde tɩ yãmb Wẽnnaam ra mõng mam biiga nabiyaamã pʋgba ye. A goma woto la a ki. Rẽnd bi-kãngã n boonda Saïd bõn Zaida mosã, yẽ yɩ nabiyaam sahaba. Nabiyaamã sẽn wa wa bala, bãmba kell naaga neb nins sẽn kẽ lilaoongã pʋga wã mosã la a biiga Saïda n leb n paasa nabiyaam sahaba Omar bn Khataba raoom n be be. La bãmb sok nabiyaam: yaa fo nabiyaam, yaa anastagfiru li Zaidin, yalla sakdame tɩ tõnd tõe n kos Wẽnnaam yaa fa n kõ a Zaid bɩ? La nabiyaam ye sakdame. La nabiyaam yeel tɩ ada Zaid menga yẽ yaa la arzẽna pʋga bee arzẽna fo pa gete. La nabiyaamã a pa mik nabiyaamã ye. La a ra yeelame, bãngdbã yeelame wĩngame tɩ nabiyaamã t'a wa tɩ nabiyaam nan pa wa nabi Ibrahim dĩinã ragenda beem baa sãn mikame t'a ra pa wa ye. Bala tɩ laarb rãmbã sʋka gilla ned da sã n nabi Ibrahim dĩinã taamã rãmb pa yɩ neb a naase tɩ b lagm n togse. Bon, la neb a naasã ned sẽn tʋrg n maan kaalem la nabiyaam me pa nabiyaamã pa wata vʋɩ tɩ b tʋrg nabiyaam tʋrg n kõ vẽenem t'a yaa arzẽn biiga yaa a Zɛɛd. Tõnd sẽn gomda soab yel woto. Bon, rẽnd yã wã sãn tab n dãmb yaa wingame tɩ nabi Ibrahim dĩinã ra beem wa tɩ bãngd sãn tik nabi Ibrahim dĩinã ra beem. Rẽnd nabiyaam ba rɔka a pa sake yaa sẽn pa sak kɔa. Donc a sẽn pa saka, a pa tõe a pa kẽed al fatra wã pʋgẽ. Yaa bãngdbã koeem lagm n gome yaa wa sẽn togsa yaa hadisi. Mam me n kõt yãmb vẽenemã neb n be tɩ b sã n wʋm gom kãensã ne a taaba wata ne gom. Tõnd pa paam yõod tɩ nabiyaam baaba kẽ bugum ka nafa tõnd zĩig baa ye, a ka nama tõnd zĩig baa ye. La yaa bãngr yãmb la mi kareng me sã n karem n ta zĩiga yaa wa sabab n wata tɩ b gom bala. Sã n pa yãmb na ãnd sẽn maan waazu n dɩka waazu tɩ saa tɩ yaa nabiyaam ba wa bee bugme pa yaa yɛl sẽn wat n tar tʋlsem tɩ b gom kɔa. La neb sã n na n ka fasem dĩinã võora maan nina kẽndbã tɩ tʋʋm ya ned gom tɩ yi bala n fao la a kẽ zĩig wã ba gom kãensã ne taaba pa zulgd bãngr pʋgẽ faooda goam woto bal kɔa. Mo rẽnd yã wã la bũmb ning sẽn be be tɩ woto yaa sẽn na wilgi tɩ yã wa soka tɩ yell sẽn pa sõm ne sokre tɩ b togsa t'a nengã gãooge. Woto yaa sẽn na wilg tõnd lislaambã bala ned fãa gũus sogsa sã na n sok yell sẽn na n na fo la yell sẽn na n kõ yõodo la b ra tʋg n sek yell sẽn pa na n na fo ye. Naam, relle aya kãngã saame tɩ na kẽng ne aya ning n pʋgda wa. Naam, karemame. Tayeb, rel aya ning n pʋgda wa mosã Wẽnnaam lebga mosã na leb n kõ zɩɩlem wakat mak kɩf n dãmba b n dat n na kẽner yaa zɩɩlem tʋʋm n maande n yãk rũmsã sãnda ya rũmũ ning ya bahimatul an'am rũmũ ning Wẽnnaam sẽn maan tɩ yaa neemã rũmsi tɩ Wẽnnaam kõso tɩ tõnd tõe n dɛɛ lame tɩ yɛl ka yaa b kẽ rũm kãens pʋgẽ n yãk rũmũ sãnda n ning tagsms rãmba n maan tɩ yaa rʋbsã n so la yaab rãmb n so rũm kãensã. Ned pa segd n dɛɛ nemdo, b pa segd n dogla zɩɩbo, ned pa segda zomba pʋʋra tɩ yã wa yaa zɩɩlem yellem n wa ne tɩ Wẽnnaam yeele ma jaala llahu. Wẽnnaam tɩ bãnga tɩ ad Wẽnnaam pa maane min bahiratin n yi wala bõe bahira wa wala sa'ibatin. Wẽnnaam leb n pa maan sa'iba wala wasilatin, pa Wẽnnaam n leb n wa ne maan wasila wa wala hamin hama leb n pa Wẽnnaam me n maana. Rẽnd yãmb sẽn yʋ yaa sẽn tʋg woto wa yaa rũmũ kõbg tɩ d na n kõ taab t'a vẽenem kɔa yaa bãmb n yãk yam n yãk rũmũ sãnda n pʋr yʋ-kãensa. Wẽnnaam ka mi yʋ-kãensã tĩire. Yãk rũng n boond tɩ bahira, yãk rũng n boond tɩ wasila, yãk rũng n boond tɩ sa'iba, yãk rũng n boond ne tɩ haame. Wẽnnaam tɩ yã Wẽnnaam ka maan yã wã ye yaa kɩf n dãmbã n wa ne yel-kãensã tɩ gomdã yẽgra mosã william tɩ d na n kẽngẽ noe tɩ mika Said bn Musayib yã wã yaa nabiyaamã bõe sahabsã karen-biiga tɩ boond tabi'i min kibari tabi'in. Qala a Said bn Musayib yeelame tɩ albahiratu bahira wa maana mosã allati yumna'u darruha litawaghiti tɩ yaa rũngã tɩ zɩɩlem dãmb gɩdgame tɩ rũngã ka pẽede wala rũn-kãngã yaa yaab rãmbã n so tẽn-kuga la kɩɩmsa n so rũn-kãngã fala yahlubuha ahadun ned pa segd n pĩ rũn-kãng bĩismã yi nebã pʋgã ned pa yũuda bĩisem ye wala rũn-kãngã yaa sẽn dɩk n kõ kɩɩmse. Yã wã la a Said bn Musayib n togse. Fo na n leb n tog n gesame tɩ Ibnu Kasir a yeelame albahira tɩ bahira wa hiya naqatu tɩ yaa yogemde, yaa rũm kõbg yogemde tɩ yogem kãng iza natajat khamsatu abturin ya yogemda sã n dog wala bõe wala pʋs n ta pʋs n nu la a rog yã nazaru ila alkhamis b geta nuun soaba b geta pʋg ning sẽn na n wa nuun soaba na n yɩ yogem yãang bɩ yogem raoogo t'a yeel mosã fa in kana zakaran sã n mik tɩ pʋga nuun soaba yɩ rawa zabahuhu la b sẽn kodgd yẽnda fa akaluhu rijalu duna nisa rap n dɩ tɩ pag pa naagde ges tʋʋmda koe. Rũngã yogm yãanga sã n dog koamba nu nuu soaba sãn tʋ mik tɩ yaa raoã, rapa n segda sãn tʋ mik tɩ nuu soaba yaa raoã, b korgda yẽ soaba tɩ yaa rapa bal ne pag pa rɩt yẽ nemda pag pa rɩt, yaa haram ne pagba woto la b gãd yã. La a sã n dog nuu soaba mik tɩ yaa yogm yãang la a sẽn doga, b maana gɛda o azanaha, b pãgda a tʋbra yaool yeel mosã tʋbrã sẽn pãgd woto tɩ b yaool n boala tɩ bahira. Yẽ mosã wĩndame tɩ yẽnda mosã yẽ na n vɩɩmdame, yẽ na n yẽ yaa bahira yai rɩk n kõ rʋbsa n pãrg tʋbrã ning alama wã yaa sẽn wʋm tɩ yaa rũng sẽn dog rogma nu, yogm yãng sẽn dog rogma nu, la nuu soaba yɩ paga yogm sãbga naam tɩ bãmba gãd mosã tɩ mosã yogm kãngã lebga rʋbsa n so ne pa re tar hakɛ a zug ye, pa pẽeda, pa tõe n dogla zɩɩbo, pa tõe n zoamba poore. Bon, rẽnd na kẽnd kãngã mosã yaa rẽ la Wẽnnaam tɩ Wẽnd pa maan wa ye yãk rũm kõbgo maa yãk rũm rogem sõor n gãlge t'a sã n wa rao-kõm tɩ ta wotone rap n dɩt la pag n pa rɩtɩ maa rũngã n yãk tagma sẽm ning rũng zugu sã n wa yaa wotone yaa yaab rãmbã n so ned ba sar n sɩɩ rũ-kãngã. Wẽnnaam tɩ yẽ dĩinã pʋgẽ Wẽnnaam pa gãlg yẽ wã, Wẽnd pa gãlga ye yembr la woto. Wala sa'ibatin, sa'iba wa b yeelame wakat ninga yẽ yaa rũng sẽn tolg n dɩke n tall wa kõ rʋbsã gũudba wala bãmb da tara rʋbsã da tara b gagd yemba tɩ ned talla rũng woto wa yogmde maa pesgo wa kõ rʋbsa tɩ mam dɩkame n kõ tɩ yaa yaab rãmb nengẽ. Donc rũ-kãngã tẽngã sẽn dat zĩig ning fãa gilgdame, a sẽn dat yam ning fãa wãbdame baa t'a kẽ fo zak n ta yũud fo budga koom maa fo rʋka koom t'a yũuda pa tõe n gɩlgdɛ pa tɩ bala yaab rãmb n so, yaa yaab rãmb bũmbu sã n deem ne a gɩlgre kɩɩmsã rɩta fo bãmb n gãlg boto. Bõ tɩ saayba wa sõor wɩsg fãa b yeelame yaa wa ned sẽn mi n tõe n dɩk wala alkaoole wa ne tõe n maana voyage so-toaka n dɩk alkaoole tɩ Wẽnnaam sã n bʋ tɩ yaab rãmbã sõng yẽ tɩ yẽ sã n lebg n wa yil laafɩ yẽ na n bao rũng n kẽng n tog n kõ kɩɩmsa woto la a yẽ me rɩk alkaoola kɔa. Bõ t'a sɩd lebg n wa laafɩ t'a sɩd bao rũngã n tɩ kõ kɩɩmsa mosã maa t'a yeele mam dat n maanam kõmrsa Wẽnd sã n bʋ tɩ yɛlla sã n yãk nenga tɩ tʋʋmdã sã n gɛɛbe n zemse n na n bao rũng n tog n kõ yaab rãmba bala sɩd bao rũngã mosã n kẽng n tog n kõ rʋbsa ned wa rũn-kãngã buudu yẽ sẽn pʋlem n dɩk alkaoola n pʋlem tɩ pʋlemgã pida a na n sɩd talla rũng ning yẽ sẽn yeta wa kõ rʋbsa gũudba warkãngã rũn-kãngã boonda tɩ saaiba yẽ yaa yaab rãmb n so ned pa sõm n zom yẽ poorẽ ye, b pa sõm n dogla zɩɩbo a rũn-kãng giida tẽngã pa sẽbdame ye, yẽ yaa rũng sẽn lebg na n boto bala n gilg tẽngã n wãbd wãb zagsã sẽn dat fãa gilli a sã n kẽ fo pʋʋgẽ wã fo pʋʋg ki ay fo bal n pa tõe n maana bũmb ye yã wala woto me la b raka rẽn kɩt mosã tɩ moarã yeel mosã tɩ saaiba wa naam yẽ me yaa bũmb sẽn da be bãmb me wakat tɩ Wẽnnaam tɩ tʋʋm kãngã me yẽ Wẽnnaam pa gãneg yẽ wã me ye. Wala wasilatin, wasila wa mosã b yeelame tɩ wasila wa annaqatu albikru albikr a yeelame tɩ yẽ yaa wala bõe yaa yogemde yogem yãanga bala wɩsga fãa yaa yogem yaa sẽn ta tõk ne yãamsã kɔa a yeelame tɩ yẽ me yaa yogem yãanga naam tɩ a roga kom-pugla a yiib n tong taaba a roga yogem yãamsã yib tong taaba pipi a rogame pipi tɩ yaa yãanga rẽ poorẽ n dog yib tɩ yaa yãanga yãamsã yib sã n tõk taaba tɩ bõne tɩ wasɩɩla ay a roga yãamsã yiibu n tõk taaba tɩ la bõn tɩ wasɩɩla bõ rẽnd ne rũng sã n wa ya woto t'a rogame modal kãngã yẽ me yaa yaab rãmbã n so yẽ me ned pa tar hakɛ rũn-kãng zugu rũngã poorã pa rog ne zɩɩbo leb n yaa woto ne yɛsa ned me pa tar droit n tõe n zom rũn-kãngã tɩ sãn da yetɩ wasɩɩla wa mosã bala maana wã yaa ka tɛka sãn da me yetɩ wasɩɩla maana yaa pesgo n na n dog wala rogmã yopoe wala pẽ-yãng sẽn dog rogmã yopoe tɩ yãmb sãn tog n ges yopoe n soaba b sãn tɩ mik tɩ yopoe n soaba yaa wala pe-raoogo wala pe-raoogo maa tɩ b mikame tɩ yopoe soaba yaa pe-yãnga t'a rogame tɩ a maan kaalem wala sẽn na n dog n kell n ki gɩfo a rogame tɩ ki gɩfo sãn dog n ki gɩfo b yeelame tɩ yẽ soaba yaa rapa n dɩ tɩ yẽ pagba pa tõe n dɩ yẽ wala pa ne ge yel sʋlgemde roga rogmã yopoe n soaba sẽn na n baasa wã sã n yɩ rao maa yãanga tɩ Wẽnnaam bʋta ki gɩfa bara bãmb da na rɩ gɩfa la donc gɩf kãngã yaa ãndame n dɩ tɩ yaa rapa pagba rɩtɩ ge yãmb sẽn na n mong pagb rɩɩbo ge rap yaa kata bala ãndame fãa tɩ pag pa naagde yãmb la bõe yãmb bala wãbd nem daar fãa bala kɩf namba la ba basd gɩf ye fo pa ne hata wa yeel nabi Mohamad fo yeelame tɩ gɩf pa rɩtɩ awa tɩ naam dat n moosã soka sokr wa ned sã n kodge yaa ãnd n kodge yaa sãn kodga wa la sã n ki tɩ pa sãn kodga yaa ãnd n kʋ tɩ b yetɩ yaa Wẽnde tɩ b yetɩ ã bõ Wẽnnaam n kʋ pa rɩtɩ yãmb n kʋ n dɩte Wẽnd sãn kʋ pa rɩtɩ yãmb n kʋ n dɩte yãmb me ges ges bãna ya da ned sãn pʋr n ka fasem dĩin kɔa. La yãk a yaa pʋto neda, fo ka tẽ t'a wʋm ye tɩ Wẽnnaam sẽn kʋʋ yãmb yeelame tɩ Wẽnd sãn kʋʋ yãmb pa rɩte, la yãmb menga sãn kʋʋ lame tɩ nebã rɩ yãmb são Wẽnd mosã kɔa. A yãmb mi yɩd Wẽnde fo pa ne n na n sãam goama wã fãa yaa na-kẽnere b sẽn dɩke. Naam, tɩ la a sẽn doga soaba yopoe soaba wakat ning sãn dog tɩ yaa pe yãanga la sẽn doga a tɩ b basd lame t'a vɩɩmd yẽ pa rɩ tẽende wala b pa rɩ tẽ basd tẽ vɩɩmde tɩ wã fãa gil kɛpɩ yaa na-kẽnere b sẽn gãlga tɩ boond tɩ wasɩɩla. Ay sãn doga t'a rog rogmã yĩn tʋng taaba tɩ ya wala rogmã yiibã fãa yaa wa pe yãamse la sẽn doga la bãmb tɩ yã wã wasɩɩla tɩ b bas rũngã mosã n dɩk n tʋg n kõ yaab rãmba n bao yʋʋr mosã n kõ tɩ nebã mi tɩ yã wã boondame tɩ wasɩɩla. Wẽnnaam tɩ na-kẽnd kãngame rɩk na-kẽnd kãngã t'a zɩɩdem yell n pʋr rũng yʋʋra. Wẽnd pa mi yã wã tĩire Wẽnd wala haamin tɩ la haama mosã haama yẽ yaa gãnda wʋgo, yẽ yaa yogm ra wʋgo, a rʋʋ yogm yãam sẽn ta yogm yãams piiga. Yãmb la mi tɩ yaa tɩ rʋʋba wakat ninga wa yãmb sãn tar y wed-moã menga tɩ yãmb wed-moã wed-mo yãanga yãmb tõe n tɩ bao ned sẽn yaa wed-mo rao soaba t'a wa maan wãna tɩ b wa rʋ yãmb wed-mo yãanga woto la b maan kɔa. Yogmã wã me yaa woto sʋg n yɩɩda wala yogm ninga yãmb tõe n yeelame tɩ yãmb data bulla, yãmb data a bulla kɔa tɩ yãmb tʋg n bao yogm raoogo t'a wa rʋ yogm yãanga maan na n tʋg n bao pe-raoogo tɩ pe-raoogã bulla la yãmb data t'a wa rʋ pe yãanga na yel n paam yẽ bulli b ra maanda woto tɩ pĩnda kɔa. Rẽnd bãmb nengẽ bãmb da gãnegame wala yogm daoogo a sã n tõog n dʋ wala yogmã yãam sẽn ta wa bãmb piiga tɩ b fãa sã n kõ kõmba ayɛ yẽnda rɩka retraite woto bala yẽ me yaa n tʋmame tɩ nare wala yẽ me tʋmame tɩ nare yẽ me sẽn tʋm woto wa segrame n bas yẽ me n le rogla zɩɩbo la b re namsa ye tɩ be tɩ yẽ yaa fahlul ibl yadribu addiraba almaduda a na n dʋʋme yogmã ka tɛk la a na n dʋ la a sã n dʋ yogmã ka tɛka mosã tɩ Wẽnnaam boo tɩ pusa tõe n ta wa pus piiga la yogmã wã maan wãna n kõ yõoda. A yeelame tɩ yogm kãng mosã lam yuhmal alayhi shay'un yogm kãngã yaa yogm raooga yɩ sabab wã ne kom pii woto zĩig pʋgẽ wã a poorã soab pʋgã be tɩ poorã zugu bũmb pa zɩɩ pa rogend be ned me pa dɩta droit n tõe n zoamba ye tɩ b pʋr yẽ mosã tɩ alhamiya yaa wa ned sẽn rũng sẽn tʋme n tʋg n ta a na pʋ-tɛɛsã menga tɩ b re rogla zɩɩbe a gũa meng kɔa wala pʋ-tɛɛsã menga ne zɩɩb rɩkre la ned zʋmgo bala yẽ me tʋʋme n kõ zamaana tɩ b rat n wa wʋga kɔa bala yã wã fãa gil kɛpɩ yaa bãmb n gãlge tɩ yaa zɩɩlem wakat la raoode Wẽnde tɩ yã wã fãa yã Wẽnnaam pa mi yã wã tɩ Wẽnnaam yeela walakin allazina kafaru Wẽnde tɩ bãng tɩ yaa neb nins sẽn kɩflba yaa yaftaruna yaa bãmb n wãnegd pʋ-yag boto yaa yaftaruna alkaziba yaa bãmb dãmbã n pasda n wãdgd zɩlem beedo alallahi n dogn Wẽnde tɩ Wẽnd yeele bala maana to dɛ la b yaoole tɩ Wẽnnaam n gãlg boto n kõ bãmba tɩ Wẽnnaam tɩ wa aksaruhum la bãng tɩ bãmba wɩsg fãa gil kɛpɩ la yaqiluna b pa tar yam ye. Wẽnd meng n gom woto tɩ fo ne sẽn tʋmd woto wã fãa a pa tar yam ye. Ned sãn pa tar yam ye a leb n da yaa bõe a leb n da yaa ned sẽn ka yalem bal wɛ ned n pa tãgsde Wẽnd bãmba wɩsg fãa ned n tagsde fo pa ne bõe yãmb sãn ges yã wã yaa zɩɩlem yelle sãn da maandẽ t'a wa tɩ nabiyaam soalem nan pa wa ye tɩ ned ning me yɩ sababa sɩng yã wã dɛ bãnga tɩ Nabi Ibrahim wa n looga Nabi Ibrahim dĩinã ra keta mak normalle tɩ nabiyaam basb la ne hegiim malge la a basb ne tawhidi tɩ rʋʋgã meng ra yɩlgame yɩlgm n taare la rʋʋse la yãmb la mi tɩ mak rʋʋgã zãaba mosã yaa génération. Wẽnnaam bʋʋme tɩ génération kãngã n zãade Wẽnd sã bʋ tɩ génération kãngã wa maan kaalem tɩ bãmb me wa loog tɩ génération to wa la neb nins meng pipi sẽn yaa roogã menga neb nins Wẽnd sẽn dɩk roogã zãaba yell n kõ pipi yaa nabiyaamã Ismaɩle. Yãmb la mi tɩ Nabi Ibrahim biiga pag ning sẽn dog be wa Hagɛre sẽn doga Ismaila tɩ Wẽnd kɩt Nabi Ibrahim dɩka Ismail nabiyaam nabi Wẽnnaam kɩ tɩ nabi Ibrahim kɩ t'a pagã rɩka Ismail ne a ama wã n tall n kẽng n tʋg zĩndig be wa a rela Ismail n kell zĩnd be wa. Yãmb la mi tɩ yaa Ismail sẽn wa n dat koom n yũ tɩ koom ka be t'a ma wã yik mosã n na n bao koom la Wẽnnaam kɩ tɩ malɛk wa pãrg zãmzãmã bulga n pãrga mosã tɩ koomã kell n yita koomã sẽn yita mosã tɩ pagã paam rẽnd na n kõ a biiga t'a yũ bala rẽ tɩ koomã saam la a kãasd koomã woto la a bao bõndo a ba wa pagã bao wala bõndo wala tã bõndo tʋma n kãad tʋma n gɩt koomã kɔa tɩ koomã ra sãa ye nabiyaame t'a sãnda Haagɛr sãnda pa gɩd koomã a ra na n kẽna dũni wã gill mosã la a gɩda lame t'a tek be bõ rel yaa Haagɛr bala yẽ so koomã mosã tɩ nebã t'a be tɩ bõn tɩ Jurhum Jurhumã yaa buudu laarb rãmb buud sẽn da be Yamane bãmb yẽgra yaa Yaman la bãmb yi Yamane n va yaasde rel bãmb n va yaasda bãmb n kẽnd neb yaoogmã wã mosã yãmb la mi tɩ koom sẽn be zĩig ninga bõn-yɛgde luiili mi n be be n be yĩngrã n yɛgd tɩ yãmb sã yãb tɩ b yɛgd. Zugẽ toor yaa koom zugẽ la b yegda, b pa yegd zĩig sẽn pa koom zug ye. Jurusum dãmbã yã luiili wã sẽn be zugẽ wã tɩ bãmb me ra tar tʋlsem ne koom, tɩ b yãk nin-yẽng bãmb pʋgẽ wã n tʋme t'a kẽng n tog n gee luiili wã sẽn be zĩig ning n girgdẽ wã, aske pa koom zĩiga. Tɩ yẽ soaba kẽng n tʋ t'a mik mosã tɩ yaa haagɛre pag ne bii bala n be, pag ne bi-pɛɛlgã la koomã bala, ned ka be n baasame. Tɩ yẽ lebg mosã n kẽng n tog n togs bãmba tɩ b kõ fãa kell n wa sigbe wa yeeldmã haagɛre bãmb dat n bõosa lame n sig n naagka tɩ b zĩndi koomã yĩng koa. Bala koom yaa vɩɩm yẽgr wa, tɩ pagã yetɩ yẽ sakame la yaa bãng tɩ koomã yaa yẽ n so, yaa yẽ n tar drɔ koomã zugu, yẽ n soa koom tɩ yãmb pɔgda tɩ b tɩ bãmb sakame la b sɩd siga be n tɩ b zagse tɩ b kell n vɩɩm be. Tɩ bãmb n kell n dɩk b bi-pugla n kõ a Ismaɩl t'a furi la ge yel solgem dãmb. Donc bãmb n dɩk bi-pugla n kõ a Ismaɩl t'a Ismaɩl fura mosã relle Ismaɩl lebga bõn-bõe bãmb dɛɛm mosã wa mosã Ismaɩl lebga b rɛɛmba yel solgem mosã wa lebga tẽnga wa lebga zãmaan tõre t'a Ismaɩl wẽn wẽneg n tʋma Ismaɩla t'a yaa nabiyaam n kell n kẽng bãmb nengẽ a ne yẽ meng koamba nengẽ. Bon, Ismaɩl koamba mosã bãmb yaas rãmb la sẽn wẽneg n zĩig wala ya koam sẽn zĩ ne b yaas rãmb ne b yaab rãmba fo pa ne rẽn tall woto tɩ Wẽnnaam bʋ mosã t'a Ismaɩl me yẽ me wakata wa n loogb tɩ Jurhumã mosã neb nins wa n bõosba bãmba wa n tõogame n wilya Ismaɩl yagemsa n wõr bãmb n dee roogã soolem tɩ lebg bãmb n so ges reem dãmbã mosã tɩ nebã taab me wa pãb bãmb me n lubi n deege la b rig bãmb tɩ bãmb leb yamane n kẽng n tog n be be n maan yɩɩd maane tɩ e bãmb sã n tẽ mak yelle yaa wa bãmb da ka mak tẽng n koam n da zĩ mak alkaaba maasã me n sõsde neb me wa n deege talla woto n tall wotone tɩ ned me wa yẽ soab boond t'a Amri bun Amir Alkhuzai tɩ boond tɩ Amr bun Luhay yẽ mosã wa tɩ yẽ wakata rʋʋgã sãaba yel wa n zawa yẽ tɩ mak rãmbã maana basem yam maana pʋ-peelem a yɩɩ Wẽnnaam nin-sõngo bãmb me gesg pʋgẽ kɔa tɩ torg maana basem yam ninga fãa t'a wa yi mosã n na maan sorti yãmb la mi tɩ wala nebã mi yi gigd n dat n maan wala nusa yaa bõe pa sorti sẽn na n ges dũni la yãmb sã mi n na n yiis koambã vãkãase tɩ b kẽng n tʋg n gig dũni la a saka d kẽng kɩf n dãmbã tẽesẽ wã ye b tõe n kẽnga beene n tɩ zĩnd rasmã semaine bala n tʋg n dɩk aada wẽng ning be tɩ vɩɩmã kell n sãam bãngã tɩ rʋb sã n na n kẽ mak sabab la woto sorti yaalsa gilg n ges dũni wã tõr yãmb kẽng lisla wã sẽn be tẽes ninsa n ges n dɩk yam bɩ kẽng kɩf n dãmbã wã n tʋg n ges kɩf n dãmbã yɛla n lebg wa mosã tɩ dĩnã sãam a yiime n kẽng Saam rẽ tɩ maka ned ka mi tɩ n kugri ned pa mi kugr n tũudi Saam dãmbã me yaa nebã n tũud rʋbse rʋbsã tũudum la beebe t'a tog n zĩnd be rasem dãmb saare n yã nebã n tũud tẽn kuga tɩ yẽ me kell tɩ yẽ rat n bõosame tɩ b yã kugrã ye n kõ yẽ tɩ yẽ me sã n leb maka a bɩ yẽ me kõ a nebã tɩ bãmb me tikd yã wã n kot wa bãmb sẽn maanda tɩ b yãka ye n kõa t'a tall wa ne maka nebã sẽn da maana basem yamã yẽ me yeela nebã tɩ ad sora bãmb da gãda sora la pa sora zãng-zãng ye bãmb bũmb n da pa waoge yẽ la yẽ sẽn wa n na n completa tɩ nebã sake. Nebã vɩɩmã wa lebga wãna fo me sã n yɩ na n loog baya va yaase fo me sã tara kugri ne fãa zaada tɩ n kugri fo sã na kẽng ba yaa fo zãada kugri fo sãn ta n sigi ay kug-kãngã la fo me n tikda n gomd f yɛla yɛla sɩnga boto n tag n tara mosã tɩ rʋbsã wa pid maka bõ rẽnd yẽ soaba mosã tõnd n gom saaiba wa ne bahira n tall n kɛ yeelame tɩ saaiba wa ned pipipi sẽn na n wa ne sũnu wẽn-kãngã yã kũnu woto n maan tagmase n dɩk n kõ yaab rãmb la kõ robse ning taba ned pa sɩɩda maan woto yaa yẽla pipi n na maana wa kɩta mosã tɩ hadis waame n yaa Abu Hurɛra n yeele qala Rasulullah tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋm yeelame Wẽnnaam pʋʋsã n tɩlga raaytu Amra bna Amirin Alkhuzai nabiyaam yeelame tɩ yã Amr bn Amir yaa Khuzai yajurru kusbahu fi nnar t'a vuudã yãada bugmã pʋga a vuudã yãada bugmã nabiyaam tɩ yãalem t'a vuudã yãad bugum koaba nabiyaam yeela kana awala man sayyaba sawaiba saaiba wã sẽn gomda yãk nung n dɩk tɩ yetɩ kõ yaab rãmba ned pa segda zõmbã poorã ye rũn-kãngã pa segd n dɩk zɩɩbe n harma n maana woto a yetɩ yã wã soaba ned na yɩ pipi na wa ne yã wã yaa Amr bun Amir Alkhuzai yã wã la pipi na wa ne yel-kãngã kɔa n kɩt mosã tɩ nabiya sallam yetɩ yã la bugmã pʋgã n ki wa Wẽnnaam kẽesa la bugme tɩ nabiyaam yeela ra'aytu jahannama yahtimu ba'duha ba'dan yẽ yaa jahannama tɩ jahannama kaoor wẽn taaba a kɩɩlmã n fuusd wẽn taaba tɩ yaa wa bũmb wẽeda to tɩ maan bʋʋre nabiyaam sɩbd bãngdbã yeelame yaa sẽn na wilg jahannama a fudgda la pãnga nabiyaam yeel yaa wa ra'aytu Amran tɩ mam yaa Amre yajurru qusbahu t'a a vuudã yãada yiim kɔa pʋgã pãrgame tɩ yãada yi t'a vuudã yãada bugmã pʋga wa huwa awalu man sayyaba sawaiba ned pipi na sababu wa ne yã wã yaa yã wã rẽnd yɛla pipi sababu wa ne zɩɩlem kãngã mak pʋgẽ tɩ sabab mosã t'a maan kaalem tɩ Wẽnnaam kɩta be jahannamã pʋgẽ. Tɩ yaa rolb n na n dol yẽme ne yẽ me yɩ sabab sĩng sũn wẽnga. Tɩ yaa na n wilg tõnd tɩ ned sã n yɩ sabab sĩng yel-wẽnde tɩ nebã rik tik ne fo, a bãng tɩ ned wa ned sẽn tʋm tʋʋmda, a zunubã tata fo baa fo kiya fo ye tũni ned wa ned sẽn maan wẽnga tɩ yaa fo yɩ sabab n sɩnga wã, fo na n paama a zunuba. Fo leb maana kaalem me, yẽ me yaa bõe tʋʋm beed sẽn duumde. Yãmb pa yaa sadaka sẽn tar gɛɛr yɛla. Ned n tʋm tʋʋm sõng n maan kaalem tɩ tʋʋm sõngã vũuna ket n kẽnda, yel-sõmda ket n duumd n pa yãs ye. Sã n yaa tʋʋm beed me yaa woto. Ned fãa kɩt tɩ ya modge fo n vɩɩmã pʋgã tɩ wẽngrã wa be zĩigẽ, tɩ b sã n na n sok n ges yaa ãnd n pʋd wa ne sũnd kãnga, bɩ nebã yet tɩ yaa zagl n wa ne tɩ yaa wẽnga n yaa yooko. La sã n yaa neere, b sok n ges ãnd yɩ sabab n sɩng yã wã tɩ nebã togse, tɩ nebã yet tɩ yaa fo ay yẽ fo paam zu-noogo dũni ka laasre. La sã n wa mikame tɩ yaa wẽng me bɩ bãng fo paama zu-beedo dũni ka paam zu-beedo laasr me yaa woto. Rẽnd yã wã la bũmb ning sẽn be be. Rẽnd tõnd zamaana pɔk fo sã n gesme, tõnd me min tara rũms kõbg yãk n maan tɩ yaa kõb wẽns bal kɔa. Tõnd yãka rũm ning woto n maana kõb wẽnga, rũm kõbg sã n yaa woto yaa wẽnga. Fo sã n tar kõb kãng meng n kẽng raag n dat n tɩ koose, a ned pa raada dɛ, ned pa raada ye tɩ rũngã yaa wẽnga. N tõnd yãk rũm ning meng yetɩ yã wã nenda pa wãbde, sã n de moom yã wã fãa tara laas loore fõ fãa yaa tõnd sẽn maan la a fãa yil kɛpɩ a ne bãmba sẽn da tʋmda fãa ye. Wẽnd pa me yaa baa yen tĩiri, Wẽnnaam pa me baa ye tĩiri. Rũmsã fãa gil kɛp n yaa neemã rũmsa, rũm pa tar kõbg n pasa n yaa harame dĩinã pʋgã. Rũm pa tar kõbg n yaa haram tɩ lislaam dɩ n yaa haram Wẽnnaam kõ vẽenem. La a maa rũm nins n dɩta ya wala neemã rũmsã t'a yaa tɩ rũngã yaa t'a a kõbga yaa pɛɛlg la bɩ yaa sablg la baa rũngã yaa sablga diga tɩ baa pɛɛlg ka be, sã n yaa dĩin pʋgẽ bala, sã n yaa rũm sẽn dɩt bala b rɩta lame yel buud fãa ka be. Rel kɩtame tɩ li-laoongã pʋga tõnd wa kẽ n yãk yɛla n harma woto tɩ Wẽnnaam pa sig dalila zugu dĩinã pʋga b gɩdga lame. Rel wotone la bũmb ning sẽn tar tõkre a ne aya kãensa tɩ ka me la d na n yãlse ne mik tɩ wakata me waame. D kot Wẽnnaam tɩ d wa n bãng n togs zĩ ning tɩ zemse Wẽnna kõ d sõmde d wa yẽsg zĩ ning. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafd fãa gil kɛpɩ. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam leb n gudu n taase beo yɛsa a ne laafɩ la sũ-noogo. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.